Woe rumoh geupeugah mak, "Mak," geupeugah lé teungku, "péng lampu 10 ribèe." Kheun lé mak, "Peue péng lampu?" "Seupôt-seupôt keu seumeubeuet." Akhé jih teungku-teungku ka keuh hana seumeubeuet seupôt, seumeubeuet malam. Mangat na péng lampu. Kiban cara keu ureueng lé. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Bèk sagai-sagai gata maté, melainkan dalam keadaan iman dan Islam, menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Le that nikmat iman nyoe meujadi peunteng, peue lom geutanyoe jinoe abi udeb bak akhé zameun. Geutanyoe beurada bak akhé masa di mana perspektif manusia hedonis, perspektif manusia pragmatis, perspektif manusia materialistis, di mana segalanya diukur dengan uang, segalanya diukur dengan finansial, sigala-gala diuko ngon péng, sigala-gala diuko ngon phi. Na phi geutem, hana phi han geutem. Le dum manusia peugah droe mazhab Syafi'i, ban tacék ka mazhab Hanafi. Hana péng. Rumoh ka meuthon-thon ka geupeugöt, peujeuet hana lheueh-lheueh. Lheueh disurvei lé awak survei, rupanya peungikut mazhab Hanafi. Hana péng, mata lhok rusok lham, bibi tho péng tan. Jalan ka meubuleuen-buleuen ipeugöt lam gampông-gampông, kadang hana lheueh-lheueh, peujeuet hana lheueh, kareuna hana phi. Dayah-dayah hana maju-maju, peujeuet kareuna hana phi. Majlis taklim hana beukeumbang, peujeuet kareuna hana phi. Ladôm guru-guru demo bak jalan, demo keunoe, demo keudeh, tingkat kota, tingkat propinsi, bahkan tingkat RI jak demo kareuna hana phi. Han geutem ngajar, peujeuet kareuna hana phi, ci meunyoe na phi mandum tem ngajar. Bahkan jinoe ka na peunceuramah-peunceuramah han geutem lé ceuramah ladôm kareuna hana phi cit. Hai Jakarta deh, hai ilôn hana meunan. Nah, deuh ilôn hana meunan insya Allah. Ilôn lôn jak keunoe ikhlas kareuna Allah. Hana harab sapeue-sapeue, ikhlas kareuna Allah, oh teukeudi lheueh dakwah han teugeujok, alhamdulillah. Oh meunyoe hana geujok, parah kali lah. Oh meunyoe geubi lôn cok, na tuwoe geubi lôn peuingat. Nyang peunteng ulôn tuan troh keunoe ikhlas kareuna Allah, mudah-mudahan na manfaat. Nyoe bahaya that ukeue. Bila iman hana tajaga, peue lom aneuk manyak nyang ubit nyang ikeue geutanyoe nyoe. Generasi-generasi masa yang akan datang, padum na le aneuk manyak ubé-bé noe ulée ka jipiep lem cap kaméng, jihisab lem cap kaméng, jipiep rukok ijak taloe jalan bangga bahagia bé-bé noe ulée. Uroe nyoe rukok singoh narkoba, singoh sabé, singoh narkotika, dumpeue macam buet. Sayang aneuk-aneuk miet nyoe maka payah tadidik dan payah tapike beusama. Le that nikmat Allah lom teuh, nikmat tuboh leubeh lé Allah mi. Nyan gara-gara na mata mi, ngon mata jeuet takalon, ngon mata jeuet talhôh, ngon mata jeuet ta-eu, ngon mata jeuet taluem. Ngon mata jeuet tabaca Quran, ngon mata jeuet tabaca koran, ngon mata jeuet tabaca WA. Gara-gara na mata neubi lé Allah, alhamdulillah. Gara-gara na mata taturi toh mak, taturi toh yak. Gara-gara na mata taturi toh bu, toh ék. Toh ék, toh bu. Peujeuet gara-gara geubi mata lé Allah, bila geutanyoe mata ka hana trang lé. Mata ka geucabot pulang nikmat lé Allah, sunggoh hana lé that tatu'oh beda. Toh lakoe droe teuh, toh lakoe gob. Toh peurumoh droe teuh, toh peurumoh gob. Sehingga sigoe-goe peurumoh gob pih peurumoh tanyoe. Silop gob, silop tanyoe. Lampôh gob, lampôh tanyoe. Aneuk gob, aneuk tanyoe. Hareuta gob, hareuta geutanyoe. Mata ka geutôb lé Allah. Nyang leubeh bahaya lom, mata baten geukunci lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe sabe payah tabeulindong daripadanya. Geubi punyueng lé Allah, ngon punyueng jeuet tadeungoe. Geubi jaroe lé Allah, ngon jaroe jeuet tamat, ngon jaroe jeuet talhuek, ngon jaroe jeuet tageue mi. Gara-gara na jaroe, neubri nikmat lé Allah Subhanahu wa Taala na lidah. Gara-gara na lidah, tanyoe jeuet tarasa toh rasa phét, toh rasa tabeue, toh rasa maméh. Maka nikmat boh anggor nyang geutanyoe pajoh, nikmat boh apel nyang geutanyoe pajoh, ié Aqua, Aini Aqua, dan Aini-Aini nyang laén, nikmat bak babah, hanya sekedar sepanjang lidah geutanyoe. Nyan untông geubri nikmat lidah lé Allah Subhanahu wa Taala. Geubri babah lé Allah. Ngon babah jeuet taseumajoh, ngon babah jeuet tajieb ié. Ngon babah jeuet, ureuëng-ureuëng agam jeuet geupiep rukok ngon babah. Nyan bayangkan meunyoe hana babah ngon peue keuneuk piep rukok. Ngon punggong. Hase ngon babah neubri nikmat lé Allah. Beda ureuëng, beda rukok. Beda buet, beda rukok. Beda profesi, beda rukok. Lagée ikheun lam hikayat rukok. Na tom neudeungoe-deungoe hikayat rukok? Ha, deungoe inoe. Aneuk muda piep Samsu. Ya, aneuk muda. Kali lôn survei. Nyang hayeue piep ganja. Ya, hayeue lom. Aneuk sikula piep rukok Nu. Lakoe guru piep LA. Nyan rukok. Gudang Garam rukok dukon. Rukok ôn geupiep lé ureuëng tuha. Rukok GP dipiep lé awak Medan. Samsu itam dipiep lé ureuëng kaya. Aneuk kuliah jipiep Magnum, di Teungku Imum geupiep Surya. Nyang ék jaloe piep Marco Polo. Keurija senso piep Sampoerna. Nyang ba becak piep Komando, nyang jomblo-jomblo Mirah Mata. Hana peue piep. Aduh, mujaga. Le nikmat babah neubri lé Allah, segala sesuatu jeuet tapajoh. Tanyoe-tanyoe nyang peunyakét, tanyoe-tanyoe nyang sakét jeuet taseumajoh gara-gara na ubat. Meunyoe hana ubat, kiban cara taseumajoh? Nikmat neubri lé Allah Subhanahu wa Taala jeuet taplè berbagai macam makanan, minuman keu dalam babah geutanyoe, sehingga na manfaat babah geutanyoe, na guna babah geutanyoe. Sungguh kiban cara udeb bila sidroe ureuëng babah hana lé. Babah ka tacop, babah hanjeuet lé teuhah, atawa babah hanjeuet lé meungab-ngab, hanjeuet lé meungab-ngab, watée tapajoh kacang hanjeuet lé tamamoh, igoe teuh hana lé, taluem, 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 berbagai macam makanan hanjeuet tapajoh. Pakriban cara, nyoe nikmat neubri lé Allah Subhanahu wa Taala nyang peureulée saban-saban geutanyoe syukuri, di sampéng nikmat gaki neubri lé Allah dan nikmat-nikmat nyang laén. Nyan di antara nikmat. Dan nikmat nyang paleng rayeuk cit di antara nikmat-nikmat nyang geubri lé Allah keupada ureuëng panggôi nyoe adalah nikmat lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nikmat jeuet keu umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kareuna na manusia udeb sajan Nabi Muhammad. Udeb sajan Nabi Muhammad. Geuturi Nabi Muhammad, geutusoe nasab Nabi Muhammad, tapi hana meuiman keupada Muhammad. Memang umat Muhammad, hana meuiman keupada Muhammad. Alhamdulillah, tanyoe taduek inoe panggôi. Taduek i panggôi Nabi Muhammad hantom takalon pih. Facebook geuh hana Nabi Muhammad. Twitter nyan gak ada, Instagram gak punya, lain apa lagi? WhatsApp gak punya. Nyan Nabi Muhammad. Hana sapeue na Nabi Muhammad, tapi follower Nabi Muhammad hingga uroe nyoe di donya 1,8 miliar. Nyan follower Nabi Muhammad, Facebook geuh tan, Instagram geuh han. Itanyoe dumpeue na, Facebook teuna, Instagram teuna, Line teuna, WhatsApp teuna. Dumpeue media-media sosial na mandum itanyoe ngon 100 droe sagai. Nyan sehingga meunyoe tapeuék foto bak Instagram, awak like bak Instagram saman ngon awak like bak Facebook ideh. Ngon hana beda. Saban ngon. Idroe keu dumpeue na dah le-le, bah le mai ngon saban. Nyoe nikmat neubi lé Allah jeuet keu umat Muhammad. Jeuet keu umat Muhammad, ayah umi yang berbahagia, kon hanya sekedar geutanyoe mantong bangga. Lam kitab geupeugah Nabi Musa alaihissalam bangga geulakée bak Allah, pernah geumohon bak Allah supaya beujeuet keu umat Muhammad. Nyoe tanyoe kon kadang ka jeuet keu Muhammad ka lagée ka galak jeuet keu umat Nabi Adam. Hana seumayang lé, sapeue tan, sapeue tan na. Hana lé ibadah, meukawen sabe keudroe-droe ju inan. Babah ikot Nabi Adam. Ikot umat Nabi Adam. Karena padahai watée nyan ureuëng golom na. Umat Muhammad bangga. Yeh, pat Nabi Adam, Nabi Musa alaihissalam bangga, bahagia, bermohon kepada Allah supaya Allah Subhanahu wa Taala neupeuduek sebagai umat Muhammad. Saboh uroe, Nabi Musa alaihissalam berkalam dengan Allah di Bukit Tursina. Neukheun lé Nabi Musa alaihissalam kepada Allah, "Ya Allah, na lôn baca-baca, na lôn baca-baca lam kitab Taurat, ya Allah, inan tersebut bahwa eunteuk ukeue akan lahé saboh umat sebagai umat terbaik. Ya Allah, neupeugét umat nyan, ya Allah, sebagai umat lôn. Umat nyang terbaik nyan, ya Allah, neupeugét sebagai umat lôn." Peue neukheun lé Allah, "Musa, nyan umat Muhammad." Neukheun lom lé Nabi Musa, "Ya Allah, na lôn baca lam kitab Taurat, inan meutuléh bahwa na saboh umat di mana umat nyan beriman kepada seluruh kitab-kitab yang telah Engkau turunkan ke muka bumi. Ya Allah, jadikan umat itu sebagai umatku, ya Allah." Neukheun lé Allah, "Musa, nyan umat Muhammad." "Ya Allah, na lôn baca lam kitab Taurat meutuléh bahwa na saboh umat di mana umat nyan apabila jiniet keuburukan, jiniet jipeubuet brok, watée jiniet jipeubuet brok di umat nyan, hana jadeh jipeubuet brok, meurumpok saboh keubaikan. Bila jih iniet buet gét, lalu jipeubuet buet gét nyan, meurumpok pahala 10 boh hingga 700 boh keubaikan. Ya Allah, neupeugét umat nyan sebagai umat lôn." Kheun Allah, "Musa, nyan umat Muhammad." Berbagai macam fadilah geubaca lé Nabi Musa alaihissalam nyan umat Muhammad, hingga geukheun lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe dumnan keulebihan Nabi Muhammad, meunyoe dumnan luar biasa Nabi Muhammad, ya Allah, neupeujeuet lôn, ya Allah, keu umat Muhammad." Nabi geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Man itanyoe ipanggoi na reuncana teubiet. Mi, jeuet ngon bahasa Aceh? Jeuet. Meunyoe jeuet ngon bahasa Inggris lôn peugah haba. Jeuet. Sampai enteuk lôn peugah haba bahasa Aceh, idroeneuh hana muphom. Muphom? Alhamdulillah. Berarti ngon bahasa Aceh lôn rhon sampai habéh enteuk. Doa-doa ngon bahasa Aceh enteuk. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan Nabi Musa bangga tanyoe jeuet keu umat Muhammad. Toh bukti geutanyoe bangga keu jeuet umat Muhammad? Peunoh meulasah watée tuboh, ka nyan mi? Peunoh. Nyoe bukon? Ha, aneuk miet nyoe ipeugah. Peunoh meulasah. Bukti bahwa ureuëng Panggui bangga ngon umat Muhammad. Peujeuet teupeu Teungku, na lôn jak sigoe-goe meunoe watée tuboh. Lôn awét-wét. Peunoh ureuëng lam meulasah. Peunoh. Sampai u luwa-luwa, lam rumoh droe maséng-maséng idéh. Bangga até tanyoe umat Muhammad. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Sebab itu, maka jeuet keu umat Muhammad kon hanya sekedar taneuk peubangga-bangga droe, tapi tapeubahagia sehingga taturi bak malam nyoe taneuk cék soe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jinoe lôn tanyong lé bak aneuk manyak. Teuk-teuk tatanyong bak ma aneuk manyak. Adik-adik sekalian yang berbahagia ini, kenal nggak Nabi Muhammad? Siapa Nabi Muhammad tu? Soe Nabi Muhammad nyan? Hah? Eh? Soe Nabi Muhammad nyan? Soe? Hana meukadoe soe pih. Nabi Muhammad nyan soe? Nyan hana teusoe kah? Nyoe geukheun ujian tes. Enteuk pai teupeu. Kira demi teupeu. Mi, soe Nabi Muhammad nyan? Sapa lagèe ma keu lagoe? Hai, nyoe mandum lagèe kau meunan lagi. Hadirin yang dimuliakan Allah, nyoe malam nyoe lôn tuan hana lé lôn cerita lahé Nabi, karena ka biasa tadeungoe. Ilôn nyoe lôn cok bak puncak watée Nabi sallallahu alaihi wasallam diangkat sebagai rasul untuk dan cok tauladan bak Nabi. Hadirin yang dimuliakan Allah, umi ayah yang berbahagia, watée masa muda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka mulai geulisah geukalon umat. Ka mulai geulisah geukalon masyarakat jahiliyah bak watée nyan, di mana masyarakat jahiliyah kon lé seumah Allah, kon lé ikot ajaran-ajaran Nabi Ibrahim nyang ka leupah. Kon lé seumah Allah nyang diseumbah lé awaknyan Lata, Uzza, Manat, Hubal dan patong-patong beurhala nyang laén. Nyan keugeulisahan Nabi Muhammad. Keumudian, aneuëk inong jipoh udeb-udeb bak masa jahiliyah. Nyan mi, maka jih watée lahé Nabi, watée lahé Nabi geuangkat deurajat ureuëng inong nyang sigohlom jih hana hareuga, jinoe ka na hareuga 20 mayam. Leubeh. Panggoi tadi. 30. Gawat that panggoi kau. Patôt keu le gadis-gadis tua di panggoi kan? 50. Maka jih watée jak bak mulod harôh jih ureuëng inong nyang paleng le jak. Peue jeuet? Karena gara-gara geuangkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geuangkat deurajat daripada ureuëng inong-ureuëng inong nyoe. Ka 30 mayam. Mana kalon? 30 mayam. Mahasiswa-mahasiswa lôn, lôn tanyong nyan, "Ira keuh meunyoe eunteuk ilamat, padum mayam?" "20 mayam ilôn, Teungku." "Calon linto peue keureuja?" "EU, Teungku." Jinoe simayam meunyoe méuh-méuh London 1.500.000. Meunyoe méuh-méuh lagak, méuh-méuh murni 2.500.000, 2 juta lah takheun. Man 2 juta, 30 mayam jak meukawen ngon awak panggoi atas. Peukeurjaan EU. Sibak bak u taék 10.000. Ci neubayangkan padum bak bak u payah taék supaya meurumpok 30 mayam tameukawen ngon awak panggoi. Padum bak. Nyan meuribée bak, meunyoe tasambong, tasambong, tasambong bak u nyan ka troh dangée taék. Na hareuga ureuëng inong. Gara-gara lahé Nabi, maka bangga ureuëng inong harôh jih. Watée lahé Nabi Muhammad geuangkat sebagai rasul lé Allah Subhanahu wa Taala, Nabi Muhammad nyoe ureuëng-ureuëng inong nyang awai hanya sekedar budak-budak saja, diangkat derajat hanya jeuet keu lé budak. Ureuëng inong nyang biasa pekerjaan dapur, sumur, kasur, ka jeuet pekerja. Ureuëng inong ka jeuet melayani suami dan seterusnya. Nyan kegelisahan Nabi Muhammad lôn peugah. Watée Nabi Muhammad ka geulisah sabe-sabe, geulisah sabe-sabe terhadap kondisi umat, sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sering menyendiri, sering uzlah, buat uzlah, sering menyendiri pergi ke suatu tempat untuk bertahanus. Salah saboh tempat yang sering bertahanus adalah di Gua Hira. Di gua apa? Mana jawab gua Jepang lom? Gua Hira. Gua Hira, sehingga Hira nyoe iboh na nampak ilok nan, jeuet keu lapangan Hira. Lapangan Hira itu lé dibaca lé ureuëng Aceh lapangan Hira. Pajan lapangan Hira keureuna jih nyan. Geutamong lam guha, meubuleuen-buleuen inan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertahanus di Gua Hira, sehingga keuluwarga gobnyan nyang kirém makanan, kirém makanan, kirém makanan sabe-sabe, sehingga kadang-kadang gua bak-bak buleuen Ramadhan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertahanus inan di Gua Hira, memohon petunjuk daripada Allah Subhanahu wa Taala. Watée Nabi Muhammad ka geumohon petunjuk daripada Allah Subhanahu wa Taala, bak Ramadhan nyang keulhée, tiba-tiba, umi abi sekalian, trohlah malaikat Jibril. Watée troh malaikat Jibril, watée troh malaikat Jibril, neukheun bak Nabi Muhammad nyang sebelumnya nyoe ka lheueh geulumpoe-lumpoe daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai ar-ra'yu as-salihah, mimpi yang benar, sebagai calon daripada nabi yang akan diutus oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan keuh nyan watée nyan, trohlah malaikat Jibril neukheun bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, iqra." Muhammad, iqra. Nabi Muhammad menjawab, "Ma ana biqari." Saya tidak bisa membaca. Karena memang mi abi, Nabi geutanyoe memang hanjeuet geumeubaca, hanjeuet geutumuléh, hanjeuet geumeubileung. Soe peugah? Droe geupeugah Nabi. Geukheun lé Nabi, "Nahnu ummatun ummiyatun, la naktubu wa la nahsubu." Lôn nyoe umat nyang ummi, hanjeuet lôn mubaca, hanjeuet lôn tumuléh, hanjeuet lôn mubileung. Nyoe bagian daripada nyang na bak karakter Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanjeuet geumubaca, hanjeuet geutumuléh, hanjeuet geumubileung. Tapi Nabi Muhammad nyan fatanah, Nabi Muhammad nyan cerdas. Meskipun hanjeuet geumubileung, meskipun hanjeuet geumubaca, tapi fatanah. Peue jeuet fatanah? Karena langsung Allah dan malaikat Jibril nyang peurunoe Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad hantom pernah geujak sikula. Jinoe lôn tanyong bak aneuk miet, hai, Nabi Muhammad na pernah geujak sikula? Na pernah geujak SD Nabi Muhammad? SMP na? SMA na? Na geujak kuliah Nabi Muhammad? Hana geujak kuliah Nabi Muhammad, maka Nabi Muhammad hana geular S.Pd., hana S.Pd.I., hana M.A., hana Lc., hana prof, hana doktor, karena hana jak sikula. Teungku, Teungku, man bak absen na lagèe idéh tuléh Muhammad Amin? Nyan kon Muhammad, Nabi Muhammad, nyan nan ureueng. Nan umat Muhammad nyan. Nyang ladôm-ladôm kon Muhammad ituléh malah, isingkat M. M titik Amin ituléh. Padahai geutanyoe putra M nyan, M Muhammad. Padahai hana mandum M Nabi Muhammad. Meunyoe neujak inan bak awak meukat minyeuk, ituléh inan M bensin. M lampu ituléh. M tanah. Nyan kon Muhammad bensin. Nyan minyak tanah. Tuléh M Amin, nyan kon minyeuk si Amin. Nyan Muhammad Amin, M Daud, Muhammad Daud, M Seuman, Muhammad Seuman, Muhammad Usman. Nyoe nan-nan nyang luar biasa. Mi, hanjeuet mubaca Nabi. Tapi cara, mai tanyoe peue jeuet peureulèe tamubaca, karena mantong bangai. Membaca, menulis, menghitung, ilmu alat supaya kita pintar. Nabi Muhammad hana lé peureulèe mubaca, teumuléh, mubileung, karena Nabi Muhammad ka carông. Nyan saban cit lagèe ureueng EU. Ureueng EU hana peureulèe lé seuneungkreuet keu ureueng EU. Peue jeuet hana peureulèe lé seuneungkreuet keu ureueng EU? Karena ka icong u. Ureueng EU hana peureulèe lé reunion, peue jeuet? Karena ka icong u. Nyang peureulèe reunion dan seuneungkreuet keu ureueng nyang EU nyang gohlom na icong u, keuneuk ék cong u. Nyan peureulèe seuneungkreuet. Nabi Muhammad ka ateueh, ka cerdas, ka fatanah. Hana lé peureulèe seuneungkreuet. Toh seuneungkreuet, mubaca. Toh seuneungkreuet, teumuléh. Toh seuneungkreuet, mubileung dan seterusnya. Nyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka neujaweueb lé Nabi Muhammad, "Ma ana biqari', lôn hanjeuet lôn baca." Neukheun lom lé malaikat Jibril, "Iqra' ya Muhammad." "Ma ana biqari'." Berkali-kali diulang sehingga bak kali nyang ketiga trok malaikat Jibril geureuguem Nabi Muhammad. Hap geureuguem Nabi Muhammad. Geumat, geukheun lé malaikat Jibril, "Iqra'." Baru geubaca lé Nabi Muhammad, "Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq." Sampai ayat nyang keulimong. Nyoe ayat nyoe, kheun para ulama, jumhur ulama sepakat bahwa ayat pertama yang diturunkan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi Muhammad adalah Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Meunan geukheun lé Syekh Manna Khalil Al-Qattan dalam kitab Mabahits fi Ulumil Quran. Umi ayah yang berbahagia, watèe lheueh geuteurimong wahyu meutot-tot teuk Nabi. Watèe Nabi ka meutot-tot meuyo geuteuk, watèe yo keu Nabi, iteubiet reuôh Nabi Muhammad meunyoe bahasa geutanyoe. Geuwoe lah u rumoh Nabi Muhammad. Watèe geuwoe u rumoh na lah peurumoh geuideh. Soe nan peurumoh? Khadijah bak watèe nyan. Neukheun lé Nabi Muhammad teungoh yo geumeutar luar biasa. Meunyoe bahasa tanyoe reuôh-reuôh iteubiet. Kheun bak Khadijah, "Ya Khadijah, zammiluni, zammiluni. Lôn teungoh leupie that Khadijah. Lôn yo that Khadijah. Lôn khawatir that Khadijah. Lôn geumeutar that Khadijah. Zammiluni, zammiluni. Selimuti aku, selimuti aku." Geupeulimbot lé Khadijah. Mi, nyang keu nyan peurumoh. Geupeulimbot. Na teuh neupeulimbot-peulimbot lakoe ni dah. Kadang cit geupeulimbot keudroe. Neupeulimbot keudroe. Lagèe jameun teupeu-teupeu meunikah. Ni kamoe-kamoe nyang baru-baru meukawen, nyan peulimbot peurumoh. Peulimbot. Nyan keuh nyoe model-model Khadijah nyang peureulée panggôi atas. Meunyoe kamoe-kamoe di gampông ideh, ureuëng-ureuëng chik kamoe jameun di gampông ideh, peukeurjaan peue lakoe geujak u blang, pula padé, pula kacang, pula pingkui, buet, teuguwoe u rumoh. Luar biasa pelayanan peurumoh. Luar biasa. Nyan keuh nyoe Khadijah. Khadijah luar biasa. Zammiluni geupeulimbot, watée geupeulimbot geutanyong, "Peue nyang teujadi suami lôn? Peue nyang teujadi?" Geuceuritalah lé Nabi Muhammad, troh malaikat Jibril meunoe, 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 terusnya. Geuceurita lé Nabi Muhammad. Sehingga watée nyan geuteupeue lé Khadijah, "Oh, nyoe keuh nyoe, nyoe keuh nyoe nabi akhé zaman nyang neuseubut-seubut dalam kitab Taurat. Nyan keuh nyoe Muhammad." Luar biasa, mi kan? Istri baik itu adalah, istri terbaik itu adalah istri yang mampu menjadi pelipur lara bagi suaminya. Jameun sigohlom tameukawen di tanyoe kadang-kadang ikeue calon lakoe tameunyanyi luar biasa indah, tameulagu seb-seb lagak kadang, su teuh luar biasa, na aneuk meudua lhée boh sampoe lakoe peue su. Oh. Rupanya selera teuma lakoe, tidak hana selera lakoe droe, kok hantom woe-woe, kok rupanya na geuduek bak kafe keudroe gini. Pai wan. Oh, tu. Nyoe jameun minyeuk-minyeuk berbagai macam, watée taneuk meurumpok berbagai macam minyeuk wangi taboh. Boh cret keunoe, cret keudeh, boh Rexona, boh Rexini. Jumpa Rex taboh. Nyang mangat bée. Jinoe peue bée? Peue bée mi? Minyeuk angén bée. Minyeuk pliek. Takalon nyoe peurumoh keuh hantu. Dibeli peurumoh keuh. Nyan ban bahaya. Peue jeuet? Karena hana jeulaih bunoe jih. Hana geuturot Khadijah, mulod tiep-tiep thon. Tapi Khadijah hana geuturot. Hana geuturot Khadijah. Meulheueh. Meunyoe na peurumoh, nyoe ureuëng agam, ha, mi. Nyoe ureuëng agam, lakoe droeneuh, suami droeneuh. Bila di suami geutanyoe, meuseu suami geutanyoe hana keureuja gaya, hana buet sapeue. Bék sampai mentang-mentang suami tanyoe gaji ka le, akhé jih ka beungéh keu lakoe, durhaka keu lakoe, nyoe luar biasa azab daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan adak hana gaji keu suami geutanyoe, nyan teutap suami nyan. Hanjeuet takheun neuba, meusapeue tan neuba keunoe, tan neumeukawen ngon lôn nyang na cikolor sagai jameun. Jinoe suet bajée lôn, suet luweue lôn mandum, nyang talông mandum, nyang paci-paci ata, ija krong ata lôn bloe mandum, inoe teubiet keunoe, nyoe rumoh lôn, teubiet, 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 teubiet. Teubiet, yuk teubiet. Tinggai beungéh lakoe geutanyoe. Hah? Memang hareuta nyan kon ata lôn. Rumoh nyan memang kon rumoh lôn. Bajée nyang lôn sôk nyan memang kon bajée lôn. Lôn tanyong bak gata, hai. Droe keuh nyan soe? Ata lôn. Man nyoe droe keuh ata lôn. Man hareuta-hareuta nyan keu ata lôn cit. Bék sampai nuraka, bahaya gata yo. Mi. Lheueh nyoe lôn peugah bagian nyoe bacut, lôn sambung. Lheueh tsunami thon 2004, nyan angka perceraian meningkat sampai inoe hat uroe, lhée boh kabupaten kota nyang paleng raya meningkat. Saboh, Aceh Utara. Dua, Kabupaten Bireuen. Lhée, Lhokseumawe. Ironi watée takalon di tanyoe, sedih watée takalon masa na peurumoh bekerja sama dengan selingkuhannya untuk membunuh suaminya. Matang Kuli kejadian. Tanyoe agam beuleuheun. Beuleuheun. Baroesa empat Medan mantong gabuek-gabuek bak media massa, gabuek-gabuek bak koran, bak media online dumpeue tabaca. Sidroe peurumoh diyue ureuëng laén dua droe, untuk ipoh lakoe. Beuleuheun. Bék tanyoe teungoh beungoh dan beudôh ka hana lé ulée. Kata ya di peurumoh jinoe. Banda beudôh ka hana lé ulée, ho ulée lôn ka, ho ulée lôn ka. Paji bak sagoe bintéh, cok culok bak. Hana mo ulée. Nyan luar biasa jinoe dan peugah. Angka perceraian meningkat dan yang uniknya adalah perceraian yang terjadi rata-rata adalah kasusnya fasakh, gugat cerai. Hana patéh ci neujak bak mahkamah syariah nyang ya dua wi na ci tanyoe. Gugat cerai luar biasa. Nyoe payah tapike mi bacut. Meunyoe nyoe hana tapike, nyang keuh nyan wab geupeugah lé Nabi ureuëng inong le lam nuraka nyang keuh nyan. Padahai Nabi neupeugah, "Kalau seandainya aku boleh menyuruh sesama manusia untuk menyembah manusia, sungguh aku akan menyuruh para istri itu untuk sujud kepada suaminya. Aku akan menyuruh para suami itu untuk sujud kepada suaminya. Kalon lakoe tanyoe, luar biasa perjuangan. Bèk neupiké meusti lakoe teupeubuet, tarék becak. Bèk neupiké mangat tarék becak. Inai tumpôk deungoe. Na ureueng tarék becak ka 25 thôn ka. Man 25 thôn, meuliweue mantong tasok meusithôn pih ueh. Sithôn ueh liweue. Man ka 25 thôn geuduek ateueh sila becak. Kiban ka? Punggong kiban ka? Kiban ueh ka dan peugah. Pekerjaan 25 thôn, pekerjaan peue? EU. Kiban dada geuh ka, nyan bulèe-bulèe dada hana lé. Pane na lom ngon bak urr. Hana lé, habéh. Pekerjaan. I laôt nyang keureuja i laôt pih kadang. Kadang suami-suami nyang toe-toe binéh laôt, keureuja i laôt, peubuet tarék pukat. Luar biasa hék tarék pukat nyan. Ilôn lôn eu gob tarék pukat tang hék. Kadang-kadang tarék, ya, maka tarék. Sampai ilôn lôn tanyong bak ureueng tarék pukat, "Teungku, tarék pukat, pakon bunoe tarék pukat jih? Pakon hana tarék lagèe tarék tambang dan 17 Agustus?" Peue jeuet meunari jih tarék pukat nyan? Meunoe pukat, Teungku, meunoe meunyoe tarék pukat. Meunyoe tarék pukat langsong lagèe tarék tambang, nyan dua boh risiko. Meunyoe kon putôh pukat, putôh keuieng. Geubuka bajèe kadang suami-suami ureueng nyang tinggai binéh laôt. Meuri bak keuieng. Kon taloe keuieng meuri, taloe pukat. Nyan peujuangan. Man bila di ureueng jak meukat éh krim, ladôm keunan peukeurjaan meukat éh krim, pajan meukat, musém ujeuen geumeukat éh krim. Musém ujeuen meukat éh krim, watèe geuwoe u rumoh. Kalon di peurumoh geuh. Hana geupo sapeue. Nyang neupo cit ata-ata thot, ata-ata thot. Laén sapeue hana neupo, nyang neupo cit ata-ata thot, ata-ata thot. Hana po sapeue. Tapi meunyoe peurumoh-peurumoh nyang lagak, peurumoh-peurumoh nyang taat keupada Allah, patuh keupada Nabi, nyan watèe geuwoe lakoe kalon, "Bang, hana neupo sapeue, ha?" "Hana neupo sapeue, pane na éh krim kalon musém ujeuen na meukat, pane na éh krim lagot musém ujeuen na meukat." "Mak, kiban cara, Mak?" "Hana masalah, Bang. Mak, hana péng, bro. Hana péng, ka keuh hana, hana péng bak tanyoe, na péng bak gob." "Mak, hana péng tanyoe, kiban cara?" "Hana payah péng, hana péng bak tanyoe, bak abéng keu na péng." "Mak, kan ada akal tanyoe, nyang penting keu péng keu na." "Mak, kiban cara, Mak, tanyoe teuh hana, hana." "Hai, Mak, hana payah, kutamong éh krim nyang keunoe mandum." Keupeue teuh? Keuneuk peuseuuem, keuneuk pajoh. Keuneuk peuseuuem, keuneuk pajoh. Watèe geukalon ateueh sang kudong geupeugah, karena peurumoh taat ngon geupeugah, "Bang, walaupun droeneuh hana neupo sapeue, hana gaji neuh, hana lagot uroe nyoe." Neukalon hai sang kudong dumpeue macam makanan na, dumpeue macam makanan na. Ya, tho-tho bloe, kubloe, kubuka keudroe ku aju. Nyan ci buka, nyan patéh ci neubuka, ci neubuka. Nyan kiban cara neubuka? Hai, doa lah bak doa. Kiban doa? Hai, simsalabim abrakadabra. Simsalabim abrakadabra. Bak buka rupa jih mandum lam tabeusi, lam dum, lam ateueh mangkok, lam mangkok, lam mandum ma tho. Tanyong lakoe, "Dek, nyan layan nyan peue, Dek?" "Nyan ong keurundong keudagun." "Kapala ong keurundong keudagun?" "Oh, hana maté, pane maté, kaméng bok bak-bak ai pajoh, hana maté." "Nyan peue nyang putéh-putéh nyan lam piréng nyan peue?" "Nyan keureumeue." "Hai biasa tabi keu iték." "Hana bi keu iték uroe nyoe. Tapajoh keudroe teuh." Kapala keureumeue pajoh hireuen. "Nyan peue nyang putéh-putéh nyan?" "Nyan bu." "Jéh, jéh keureumeue." "Jéh lam piléng nyang cupé jéh?" "Nyan kot maséng ka lhèe minggu ka. Kunak peupo rot jeunela bunoe tinggai ku akhé jih hana jadi. Kucroh keu laén." Ci neukalon. Geucok piréng lé peurumoh. Geucok bu geuboh lam piréng. Geucok ong keurundong geuboh keunan lam piréng. Geucok keureumeue geuprue lam piréng. Cok kot maséng geuboh lam piréng. "Bang, kupersembahkan kepadamu bu teukeurabée aku." Kok bahagia, kok nyan makanan. Sabab ureueng Aceh nyoe meunoe teungku, peulayanan hana. Ilôn teuingat lôn meunoe, i Jogja. I Jogja nyan meunyoe neujak-jak Jogja, sering ureueng jak Jogja pasti geupiôh inan. Na saboh warong inan i Jogja, Bungong Jeumpa nan. Warong Bungong Jeumpa, nyan cabang ka 10 boh, meunyo hana salah lôn tuan, atra ureueng Sigli. Kuliah i Jogja, lôn tanyong bak gobnyan. Karena lôn tuan watèe jak kuliah idéh jameun seuring jak jak pajoh mi-mi Aceh keunan bak gobnyan, sehingga lôn peugah bak gobnyan, "Bang, i kamoe mahasiswa-mahasiswa Aceh inoe jak keunoe bak droeneuh bang inoe bak warong nyoe kon hanya untuk jak pajoh mi Aceh, tapi jak peugah haba ngon bahasa Aceh cit. Tapi peue jeuet peulayan-peulayan nyoe kon ureueng Aceh? Padahai kamoe peureulèe neupeugah haba bahasa Aceh inoe bak warong nyoe. Peue jeuet?" Geukheun lé abang nyan, Bang Syukri nyan. Meunoe geukheun, "Adnan, nyan awak Aceh raja. Awak Aceh nyoe raja," geupeugah nyan. Peue jeuet ma? Awak Aceh hana jeuet keu peulayan awak nyan. Koki-koki nyang awak Aceh sagai, nyang masak-masak mi, peugöt mi, peugöt bu gurèng, peugöt martabak, peugöt canè nyang ureueng Aceh. Tapi untuk melayani, awak Jawa. Peue jeuet ureueng Aceh hanjeuet melayani raja. Han patéh neujak bak kafe-kafe nyan. Neuduek inan 15 minèt, bèk neuhôi-hôi kasir. Mulat neuduek inan, hai tanyong sapeue. Sapeue hai tanyong 30 minèt, hai tanyong sapeue. Sapai tanyong model, "Woi, kupi saboh!" Nyang keu lagèe nyan cara hôi. Atau dari jarak jauh itanyong bak tanyong, "Woi, peue taboh?" Nyan nan walaupun nan ka kafe keudéh kalau Islam. Nyan cepat lagèe nyan. Nyan cara teumanyong. Awak Jawa rupajih kon lagèe nyan. Imat meunu sigrek, ipreh inan bak pintoe pageue, bak. "Ah, Mas mau ke mana?" "Ini mau." "Ya, silakan di sana aja, Bu. Sana aja, Bu. Yang kosong sebelah sana, Bu. Ijak i likot, ijak i likot. Sini aja, Bu. Ah, juga cukup kursi, Bu, ya. Duduk sini, Bu, ya. Duduk sini. Bu, ini menunya. Ibu mau pesan apa?" Ituléh lé awak nyan lom. Meunyo inan, polopen ijok bak tanyoe, ha? Polopen tuléh keudroe, dumpeue keudroe na. Hana ada. "Ah, ini saya mau pesan apa, Pak?" "Mie goreng, mie goreng. Mie goreng apa, mie goreng apa? Mie goreng pakai telur atau telur aja nggak pakai mie goreng?" "Mie goreng, ah, mie goreng, mie goreng." "Ya, jus, ya, minumnya apa?" "Jus, jus, jus alpukat." Iba kali baju. Tik jak minta. Bak tanyoe, kosong tadi. Nah, dia. Itiek aju polopen inan, itiek menu-menu, tuléh keudroe aju bang beuh. Ini nyang maén keudroe ini. Jak duek, jak peugah haba ngon, tuléh tu. Nyang tatuléh inan. Peue-peue nyang na bak menu nyan ka tatuléh menu. Tatuléh, tatuléh, tatuléh. Preh tu. Tajeuet, dia apa tajeuet? Tajeuet, hoi ka hana tuh-tuh, hana deuh-deuh, hana deuh-deuh, hana deuh-deuh, hana deuh-deuh. Eh, jaroe meunoe sabe tanyoe. Bui kalon deuh tanyoe. Hana deuh-deuh, hana deuh-deuh, hana deuh. Oi! Ai kali, oi kali, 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 keunoe, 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 keunoe. Ija, bacut-bacut lah ija. Hana iplueng, bacut-bacut ija. Ai raja. Ija bacut-bacut keunoe. Pura ma? Oh, kaji ba? Kaji ba? Oh, nyoe gak-gak iba je boleh. Iba je boleh. 30 minèt tapreh, hana troh lom. Hana troh. Ai 30 minèt. Panoe tapreh, peugah-peugah, hana troh-troh lom. Tahôi, tahôi, keunoe, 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 keunoe. Ah, ilong hana troh goh lom, ipat, ipat kabeh troh goh. Meunoe bang, kabeh barang. Kabeh barang. Ah, meudeh meunyoe kabeh barang kon bunoe peugah. Ya hana. Tapreh ni tanya. Nyan. Kamoe-kamoe gampông ladôm. Ladôm teungku-teungku haji meukat bak kios nyan. Aneuk-aneuk miet nyang bloe. Tanyong, "Ah, Teungku, na saka?" "Nyan put, cit, sira, buta keuh." Ma meunyoe aneuk miet lagèe nyan, oh, ka goh. Pane na hai lagèe nyan lé. Nyan lagèe nyan, tasurak di tanyoe di penceramah-penceramah geusurak, "Belanjalah pada warung-warung orang Islam, belanjalah pada warung-warung Islam." Payah teuh belanja gob nyan lagèe nyan pelayanan. Item nyang meubloe bak Cina. Maka peureulèe tapeugöt peulatihan-peulatihan nyang keu pedagang-pedagang supaya meunoe. Hai walaupun po keudè gobnyan, dumpeue gobnyan, tapi beumelayani. Nyoe kan, sabon sikrek, peue sabon? Sindui. Oh, ipat cok keudroe nyoe. Pat tatupat di tanyoe keudè-keudè gobnyan, gobnyan nyang peuduek. Keudè, pat pasagoe ya, cok keudroe nyoe. Racun. Ka hék tajeungeuk dia. Teungku hana ko. Hai, ka pakèk mata ka kalon depan. Nyan pai sampai ngon mata ka eu hai. Nyan ban rupa jih cara meukat. Maka jih kon nyan mantong sampai troh rumoh lagèe nyan. Sampai troh rumoh kadang hana boleh. Mana na? Buat dah gawat kejadian meunyoe lagèe nyan kasus habéh. Payah mita lakoe peuet boh sapoe teuk, atau peurumoh lhèe boh sapoe teuk nyang meurupa udép. Mana pa? Eh, Khadijah bunoe, "Zammiluni, Selimuti aku, selimuti aku. Bèk watèe phôn meunikah, sagai nyoe watèe phôn meunikah panggilan luar biasa, my honey, my heart, my, hana tateupeue my pih. My, my, segala macam my, meucampu-campu di inan. Tapi watèe lheueh meukawen, my. My, teukeujot, teukeujot aneuk miet tadi. Hah? Nyan watèe phôn-phôn sagai, watèe phôn-phôn, phôn-phôn meukawen, nyan, nyan cit, watèe, nyan cit pukau. Cok. Cupet-cupet ulèe na. Mudah saboh deh, mudah saboh, mudah saboh. Nyan 2 buleuen, 3 buleuen, 4 buleuen, 5 buleuen, 1 thôn, 2 thôn. Ka 7 thôn. Pane na, ngaki ke teuma? Beudôh dia. Ngaki, mana? Cit ka lagèe nyan, memang lagèe nyan. Nyoe telepon pane na. Cok iya. Wake up, my honey, wake up, wake up. Wake up, my honey, wake up, wake up. Kana lhèe boh aneuk. Nyang pane na nyoe. Nyang keu ngon bantai nyang gapeuh dalam puam gupoh, itu biet, itu biet gapeuh. Itu biet gapeuh. Nyan kasus. Man meunyoe lagèe nyoe keujadian kiban cara. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana pernah geupeue lagèe nyan. Teungku. Peujeuet peurumoh Nabi geutem layani Nabi lagèe nyan rupa. Sehingga watèe kheun zammiluni, zammiluni, seulimuti geutem peuselimut. Peujeuet peurumoh tanyoe hai tem. Berarti kadang droe teusalah cit Abu. Ka peulimbot lôn, hai sejuk tu'um. Ngeulimbot keudroe baju keudeh. Lagèe aneuk miet, umu ka 70. Kadang-kadang droe teucit salah. Ha? Kadang geutanyoe peugah keu Nabi hantom, rupanya meunoe, Nabi Muhammad hantom geuteungak-teungak peurumoh geuh. Hantom geuteungak. Ha? Hantom geuteungak peurumoh, hantom geucaci peurumoh, hantom maté. Hai sampai geukheun kan, sampai geupeugah lé teungku-teungku nyang keu Aisyah keu ya Humairah. Ya Humairah. Nanti dua cina teh. Ini Melayu waktu ni. Ya Humairah. Peue jeuet ya Humairah? Karena memang Siti Aisyah nyoe putéh ureueng. Watèe putéh, keunong uroe mirah demi. Ka lagèe tanyoe tamong nyan. Watèe tamong putéh, "Ya Humairah," ilai, miet jinoe mungken nyoe, "My darling." Ilai peurumoh. Mantong peujeuet ka meunan biasa na meunan, meunan, beuklam lé dakwah meunan. Maka jih tanyoe teungku meunan woe rumoh kalian peurumoh droe kalian muka mirah-mirah hôi. Ya Humairah. Meunyoe putéh muka, ya Baidha. Meunyoe itam, ya Aswad. Meunyoe kureng-kureng, ya ampun. Oh jih peue nyang na hôi ju asai na ya mahi mara. Aduh. Bunoe hadih lôn baca bak awal mula. "Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli." Sebaik-baik manusia adalah manusia yang paling baik kepada keluarganya. Nyan teugét-gét Nabi hantom geuteungak. Nyan lumayan nyoe. Aneuk-aneuk miet nyoe meunyoe tateumeunang, tateunak, tahôi nyang kon-kon. Inoe panggui hana. Ini kampung lôn, lôn peugah. Sabab ilôn dalam ceuramah meunan, dalam ceuramah inoe kupeugah keudeh, dalam ceuramah ideh kupeugah keunoe. Ladôm, geuhôi keu aneuk macam hôi. Nyan sayang dah. Sayang. Segala macam nan-nan jenis binatang mandum keu aneuk hôi. Kaméng hôi kan, kaméng. Leumo. Nyang leubeh bahaya, bui hôi keu aneuk. Aneuk teungoh iduek-duek ideh bak keudè geuhôi, bui, wow. Bui, wow. Bui, wow. Bak keudè duek ideh aneuk geuhôi, bui, wow. Hai pike nyan ijah bak mak, iwoe tanyong bak mak. Mak, keunoe ijah nyoe. Nyoe lôn lakèe meu'ah mak, jaroe 10 di ateueh ulèe, bèk beungèh nyoe. Bèk beungèh nyoe mak. Sampai até ayah ka geuhôi lôn bui ka 10 goe, ka ilôn peunasaran lôn. Peunasaran nyoe lôn lakèe meu'ah mak, lôn tanyong bak droeneuh. Jaroe 10 neupeumeu'ah mak, ka lôn kheun keudroe lôn tanyong. Peue droeneuh jameun na neumeucewek ngon bui? Jaweueb lé mak, "Hana, nyang hana, beumeutuwah lôn hana, beumeutuwah lôn, nyang na kumeucewek nyan keuh ngon bui nyan." Ayah jih. Man meunyoe kalimat-kalimat nyoe teubiet sabe. Lôn na lôn baca lam saboh hadih, saboh hadih geutuléh geunukil lé Imam Nawawi lam kitab Al-Azkar. Inan meutuléh hadih kira-kira arti jih meunoe. Neukheun lé Nabi, "Janganlah kalian mendoakan keburukan terhadap diri kalian, harta kalian, anak kalian, keluarga kalian, karena jangan-jangan pada saat engkau ucapkan itu, pada saat itulah mustajabah doa." Hana tathèe kadang peulom geutanyoe ureueng syik, ureueng syik, abi umi ayah yang berbahagia. Ureueng syik sebagai ureueng syik kadang-kadang geutanyoe hana tathèe. Kadang-kadang roh takheun keu aneuk, roh takheun keu peurumoh, roh takheun keu lakoe, bak teumpat-teumpat nyang mustajabah doa. Paih lheueh azan asa. Antara azan dan iqamah saboh teumpat mustajabah doa. Watèe ujeuen mustajabah doa. Watèe-watèe teungoh tasujud, kadang-kadang beungèh teudeungoe taseumayang sujud, rot-rot lala até teudeungoe kadang. Mustajabah doa. Bak teumpat-teumpat nyang gawat teungoh tapuasa, lam ureueng puasa mustajabah doa. Takheun lagèe kaméng kah. Jeuet ju kaméng. Kaméng jeuet ju, jak ju ni ya, rot ata gob dumpeue rot. Irot ata gob icok dumpeue icok, dumpeue icok. Deuh segala macam icok. U hana geupula tapi u gob icok. U gob icok. Pih ladôm na ureueng syik muda nyan, nyan meunyoe kheun kamoe, nyan kheun penyie. Nan tuan kalon penyie mi. Mi, nan turi penyie. Penyie, penyie, turi, penyu. Nyan penyie 300 boh, 10 boh weh. Penyie, meunyoe 100 boh, 10 boh weh. Penyie. Nyan penyie. Saboh uroe ka buet lah penyie ngon manok. Ikheun lé penyie bak manok, "Hai manok, ikah saboh boh katoh, ka katoh sagoe nyoe, ka katoh sagoe jih. Saboh boh katoh, ka musu sagoe nyoe, ka musu sagoe jih. Saboh boh katoh, ka surak sagoe nyoe, ka surak sagoe jih. Saboh boh katoh, ka buet aneuk-aneuk gob jaga kadang-kadang kah." Ikheun lé penyie bak manok, "Hai manok, kalon lôn," kheun penyie. "Kalon lôn na, 10 boh, 100 boh, hana gabu-gabu." Ikheun lé manok, "Oh, meunyoe urusan toh-toh mantong, soe han jeuet." Ikheun manok, "Ilôn adak saboh boh kutoh, kukarôm. Idroe keuh 10 boh, 100 boh, han katem karôm, keupeue?" "Nyan ka saban cit lagèe manusia," ikheun lé manok bak penyie nyan. "Saban cit lagèe manusia, aneuk 10 boh han tem karôm, droe keuh cit." Penyie. Nyan kheun keuluwarga penyie. Ka meurumpok bajèe, "Ah, penyie, eh? Kak nyie, oh? Mai pa nyoe, abu nyie, mai pa rumoh." Penyie mandum. Peue jeuet, hana peurumoh. U hana tapula, bak lampôh teuh hana, péng hana tajok, aneuk miet ipuwoe boh u saboh. Jareueng na ureueng tanyong. Pane boh u, ah? Ka jareueng. Nyang na peue? Saboh ka kapuwoe. Pakon han kapuwoe meudua? Nyan tanyoe tingkat. Peugah ateueh aneuk keunoe macam-macam. Ni sekalian berbahagia. Nyang lôn peugah meunoe bahwa kadang peurumoh tanyoe hana taat kepada suami, karena suami kadang-kadang sakét ulèe. Lagèe suami ulèe madon beurota kana. Model poh peurumoh, poh aneuk, tiek aneuk bayi culok lam bak mana, até mandum. Kadang na cit lagèe nyan, tapi hana mandum. Cuman meunyoe tapeusapat, dum. Nyan persoalan jih. Bila lam keuluwarga hana lé lagèe model keuluwarga Nabi, geutem peulimbot lakoe geuh watèe geuwoe, nyoe ka jeuet keu persoalan. Sidroe ureueng agam meunyoe leubeh seunang geuduek bak kafe, leubeh seunang geuduek bak warong kopi, daripada geuwoe rumoh geupeugah haba ngon peurumoh, geupeugah haba ngon aneuk, leubeh seunang geuduek i warong kopi, nyan tanda tanya besar. Peue na sabab bak keuluwarga geuh nyan? Tamong laju ureueng nyang keulhèe, selingkuh. Selingkuh. Beuleuheun tanyoe. Bèk teuk rumoh tanyoe nyang éh gob. Maka jih geupeugah lé Nabi, meunyoe meurumpok aneuk yatim, meunyoe meurumpok aneuk yatim, "Wamsah ra'sal yatim," usap kepalanya, usap kepala anak yatim. Peue jeuet tausap kepala anak yatim? Karena tanda kasih sayang. Maka usap kepala, usap ubun-ubun nyan tanda kasih sayang. Peue jeuet peurumoh tanyoe selingkuh? Hantom tamat ulèe. Peue jeuet lakoe tanyoe geuselingkuh? Hantom tamat ulèe. Mi, neumat ulèe. Ulèe neumat. Mi, nyan takalon mi, mi nyan, mi kucing. Nyan mi, meunyoe tamat bak ulèe, tamat bak ulèe mi, takusuk meunan keuh. Nyan mi nyan. Asai ka tamat bak ulèe. Nyan mi. Tanya-tanya, rupanya setelah peue jeuet mi lagèe nyan? Rupanya, salah saboh anggota tuboh nyang han jeuet limat lé mi, ulèe. Maka jih watèe tamat, han patéh cit neutek bak peurumoh nyan. Ti lagèe nyan. Ya, nyan ka meunan, na péng 2 juta, Bang. Hah? Luar biasa. Nyang leubeh beubahaya tatkala suami istri ka bertengkar di rumoh, efek keu aneuk. Watèe efek keu aneuk, nyang keu akhé jih broken home, aneuk manyak. Ijak keunan, ijak ipiep rukok macam-macam, ijak ho ngalai meuganja macam-macam. Peue jeuet? Karena keuluwarga hana paih. Nyan jeuet lah aneuk nyoe berbagai macam makhluk-makhluk nyang masya Allah hana teu'oh peugah. Nyang narkoba pih luar biasa, sabe-sabe pih berkembang, pih berkembang luar biasa. Peue jeuet? Karena i rumoh hana paih. Meunyoe paih i rumoh, pasti paih lé aneuk. Meunyoe i rumoh hana paih, na konflik keluarga suami istri, nyan dampak kepada aneuk. Maka aneuk persoalan. Hah? Persoalan meucewek keudroe. Peue jeuet meucewek? Peue jeuet aneuk meucewek? Peue jeuet aneuk tanyoe pacaran? Peue jeuet? Peue jeuet meucewek aneuk tanyoe? Nyan salah saboh sabab karena aneuk geutanyoe hana meurumpok kasih sayang rumoh. Han patéh nyoe, ci, ci neucek, teuma aneuk nyang ka dara. Hana. Nyan ijak ujong blang, ha? Ijak waduk pulo meuramé nyan nyoe jeuet tajak ramé-ramé dulu dakwah teuh. Tajak waduk ramé-ramé nyoe inoe hana pupuk ideh. Soe po aneuk? Kon aneuk awak Medan. Kon aneuk awak Jakarta nyang jak waduk nyan, pasti aneuk-aneuk sekitar Lhokseumawe. Atau aneuk Lhokseumawe. Atau mahasiswa-mahasiswa nyang kos di Lhokseumawe. Nyang kos sekitar Lhokseumawe. Pasti awak nyan. Iduek Honda Raya nyan, keunan Honda Raya. Honda Raya nyan, nyan phan ni bibit thon nyan raya. Soe bak Honda? Si Boy, likot, Repa. Nyan si Boy ngon Repa, rrrr, keudeh ujong blang. Ya, troh ujong blang ideh berbagai macam perbuatan maksiat dipeubuet. Rrrr, woe rumoh. Teuwoe rumoh kadang mak meugreb-meugreb teubiet aneuk hana tong tanyoe. Hah? Hana tong tanyoe aneuk hai ho ka neujak. Kana ladôm aneuk dara, "Ayah, ayah, neubi idin, lôn neuk teubiet." Ho ka neujak? Keuneuk jak ngon Bang Taleb dah. Ho ka neujak? Kuak meu'en siat, kuak pajoh bakso. Hanjeuet! Kuliah. Neubi ayah hai. Kiban cara lé hana neubi, droeneuh biasa göt nyoe hana göt kali nyoe. Hanjeuet, pokok jih hanjeuet. Hanjeuet. Meunyoe sigoe hanjeuet, teutap hanjeuet. Kok brok akai ayah nyan. Dak brok pih ayah aku cit. Ijak bak mak. Mak! Neubi mak idin keuneuk jak ngon Bang Taleb dah keunan. Hanjeuet! Bi mak hai, enteuk kubloe bakso keu droeneuh. Oh, jeuet! Taleueng ngon bakso. Saboh bakso 2 ribèe teungoh, 5 ribèe, 10 ribèe. Taleueng, oh, jeuet jak aju. Di meuseujid ka geubang mugreb, kaméng cirét hana lom jiwoe, geujak seutôt trok 'an mugreb, ka meuwét-wét rata jeuet sagoe, sinyak dara dijak mugreb. Mata teupet pakon neuiem droe, dijak meu'en ngon Mas Taleb. Jak liwét-liwét trok u krueng panjoe, meunyoe roh dipo bandét. Nyan barô teulah dudoe. Meunyoe rayeuk umpang gambét, taeu ayeb hana lakoe. Nyan keuh nyan. Kaméng hana iwoe, kamoe jameun lé gampông dan jameun, dan keu lé mak. Hai, ikah hanjeuet woe meunyoe aneuk manok hana iwoe lom. Jak mita aneuk manok ni. Ho ka aneuk manok droe ku. Meugreb-greb mita aneuk manok. Ho ka aneuk manok droe, aneuk manok hana deuh, aneuk manok, aneuk manok. Malam Jumat lom. Rumoh-rumoh manyang dum di gampông teuh. Meuiep-iep di malam Jumat. Ho ka manok, ho ka manok. Di ureueng po rumoh ka paloe hantu ka ijak malam-malam Jumat. Pak ji ureueng teutôp aneuk manok. Kaméng hana iwoe. Tadi gini, ho ka kaméng susah luar biasa. Leumo hana iwoe, susah. Nyan ureueng jameun, ureueng jinoe hana susah iwoe leumo. Ureueng jinoe. Ureueng jinoe watèe gadôh leumo baru susah. Nyan ijak, ho ijak. Nyan. Tapi aneuk kadang-kadang ijak meugreb, ha, dia. Hai, ho ka jak. Bak peugah dua. Hai. Hôi mantong awaknyan mandum meungon-ngon kah jak i rumoh, empat kama beu raya, empat halaman beu raya, peugöt tugaih inoe, peugöt tugaih hana peugöt lé. Hana peugöt makalah ya. Peugöt makalah empat, ha? Print-print na empat, laptop na, komputer na, komputer ya cok pak. Hana mangat ya inoe, hana bebas. Idok keu nyan cit peureulèe bebas, ha? Cit nyan alasan tu. Hana bebas ya inoe na droe. Ma peureulèe hana lôn. Atau kajak kakak kujak lôn-lôn likot. Nyan jiji hana ijak. Hana keuneuk ijak. Nyoe persoalan uroe nyoe nyang peureulèe geutanyoe pike. Maka tatkala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geuwoe u rumoh, geukheun bak peurumoh, "Zammiluni, zammiluni, selimuti aku Khadijah, selimuti." Geupeulimbot lé Khadijah, lheueh seugar Nabi Muhammad geujak bak Waraqah. Waraqah nyoe adalah sidroe ureuëng penganut Nasrani tertua yang mampu membaca kitab-kitab sebelumnya, kitab Taurat dan kitab-kitab Ibrani nyang laén, mampu geubaca lé Waraqah, sehingga watée Waraqah lheueh geubaca, neuceurita lé Khadijah bak Waraqah. Waraqah nyan meukeuluwarga ngon Khadijah. Nyoe Muhammad meunoe, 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 na meurumpok ngon malaikat meunoe, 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 peue tanda nyan? Geukheun lé Waraqah, "Hai, nyan Muhammad nyan adalah rasul nyang terakhir. Bila enteuk ulôn udeb, lôn udeb, lôn ikuti Muhammad nyan." Rupa jih, le that abi ummi, le that ureuëng-ureuëng bak watée nyan geupatéh teuhadab keurasulan Nabi Muhammad, tapi teutôp até han geubri hidayah lé Allah. Abu Jahal, Abu Jahal nyang geukheun bak Al-Walid Al-Mughirah. Bak Al-Walid Al-Mughirah geukheun lé Abu Jahal, "Hai, Muhammad nyan beutôi, beutôi Muhammad nyan. Kok neukheun meunan? Kiban han beutôi, Muhammad nyoe watée muda mantong jameun ka tabri geular Al-Amin. Jih ureuëng paleng jujur di kota Mekah. Paleng ureuëng hana lagée nyoe laén meunyoe awaknyan peubloe peugah nyoe, padum hareuga nyan? 300 ribée. Padahai cit 20 ribée hareuga. Muhammad jujur luar biasa, jujur luar biasa Muhammad nyoe." Peue jeuet neukheun meunan? Hai ka di jameun ubit kon ka tanyoe tapeugah jih Al-Amin, Al-Amin ureuëng paleng jujur. Peue jeuet jinoe watée geuangkat Muhammad jeuet keu rasul itu hana patéh? Hah? Mai droeneuh peue jeuet hana ikot Abu Jahal? Abu Jahal, peue jeuet hana ikot Muhammad nyan? Kheun lé Abu Jahal, "Ilôn malée kukalon lé aneuk dara kota Mekah nyoe. Malée lôn masak lôn ikot sidroe aneuk yatim. Masak lôn ikot sidroe aneuk yatim nyang duek bak Abu Thalib. Han lôn tem lôn." Berarti malée. Abu Jahal ka han geuteupeue Nabi Muhammad nyan rasul. Peue cit? Malée geuikot Nabi Muhammad. Peue cit malée? Malée kheun lé gob. Malée jihina lé gob. Lagée ureuëng seumayang, cit ka na ureuëng seumayang kan? Peue nyang seumayang? Idroe ku malée ku, pane na. Idroe ku ngon hana seumayang mandum. Malée ka hana seumayang lagée nyan. Nyan keuh lagée nyan tipe-tipe Abu Jahal nyan. Malée, peue jeuet lôn? Malée lôn. Malée. Soe lom? Abu Lahab. Abu Lahab geuteupeue Nabi Muhammad nyang beutôi. Soe lom? Abu Thalib, paman Nabi. Abu Thalib geuteupeue Nabi Muhammad nyang beutôi, sehingga geukheun watée tatkala Abu Thalib nyoe keuneuk wafeuet, keuneuk meuninggai donya, keuneuk béh umu geuh. Na Nabi Muhammad blah uneuen, Abu Lahab blah wie punyueng. Neukheun lé Abu Lahab, "Ya ammi, ya ammi, qul la ilaha illallah, qul la ilaha illallah." Abu Thalib, ilôn hana lôn bantu droeneuh untuk uroe akhirat. Neuucapkan kalimat la ilaha illallah. Hanya kalimat la ilaha illallah nyan kheueh nyang mampu untuk menolong droeneuh, hai Abu Thalib. Geukheun lé Abu Lahab, "Bék ka patéh lé. Bék ka patéh." Geukheun lom lé Nabi Muhammad, "Ya ammi, ya ammi, qul la ilaha illallah." Sebut la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan kheueh nyan nyang jeuet tulông droeneuh untuk uroe akhirat. Lôn hana jeuet lôn tulông, hai Abu Thalib, meunyoe droeneuh hana meuiman. Kheun lé Abu Lahab, "Bék ka patéh lé, ipeungeut keu lé." Sampai Abu Thalib geupeugah bak Nabi, geupeugah bak Nabi Muhammad, "Ilôn seubeuna jih lôn patéh. Kon han lôn tamong, kon han lôn ikot peujuangan droe. Kon han lôn tamong Islam. Ilôn malée ku dicaci, dihina lé peungikot-peungikot lôn, salah sidroe Lahab nyoe. Malée. Le that ureuëng han meurumpok keubeunaran gara-gara malée. Gara-gara besar kemaluan, rayeuk malée. Ureuëng ban ka malée bagian-bagian ibadah nyoe hai dengki. Malée kheun, peue jih hana jak meulasah? Alah, beuo, takot ikheun teumalén that. Malée keu jak, akhé jih hana geuseumayang, nyan hana malée. Dan nyan syeuruga galak, galak, nyan galak. Seumayang, hana, hana malée keu. Seumayang tan, hana malée keu. Galak tamong syeuruga, hana malée keu. Dan na galak tamong syeuruga, galak. Han seumayang, hana, hana malée keu. Bunoe tai pakat seumayang lé gob, malée keu sabab ngon hana seumayang. Nyoe, ha, di antara hal-hal yang peureulée geutanyoe pikirkan tiep-tiep dakwah mulod. Sehingga berkembang, jeuetlah geutanyoe kepada ureuëng-ureuëng taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Peulom perjuangan, yang muda-muda, meunyoe tanyoe yang muda-muda, aneuk muda, nyoe lam gampông. Geukheun lé Nabi, saboh uroe peugah bak sahabat. Tanyong lé sahabat bak Nabi, "Sahabat lôn," kheun tanyong, "Rasul, ureuëng nyang paleng gét nyan soe, Rasul? Ureuëng nyang paleng gét nyan soe?" Geukheun lé Nabi, Birrul walidain, ureueng nyang paleng gèt akai keupada ureueng, akhlak ureueng chik. Tanyoe nyoe mandum na ureueng chik, walaupun droe ka tuha. Hana mungken na sidroe ureueng inoe nyang lahé lagèe lahé Nabi Ishak, hana. Hana yah. Pasti tanyoe na yah, na ureueng chik teuh. Kiban peujuangan ureueng chik nyan tanyoe-tanyoe nyang muda, lôn dan seterus. Kiban peujuangan mak tanyoe jameun sigohlom tanyoe jeuet keu keupala. Sigohlom tanyoe jeuet keupala dinas, sigohlom geutanyoe jeuet barang gapeue. Kiban ureueng chik tanyoe. Kadang-kadang ureueng chik tanyoe jinoe ka meuninggai hana lé, hana teuho ka. Kadang-kadang padum na trép teuingat keupada ureueng chik. Nyang ka beurayeuk tanyoe luar biasa. Ha? Ulôn mi-mi seukalian watèe meungandong, na teuingat jameun watèe meungandong. Sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen. Nyang pulom-pulom meungandong-meungandong usia-usia 2 buleuen ka hawa barang gapeue. Ngidam ikheun lawét-lawét nyoe. Ngidam. Hawa keuh macam-macam hawa, tanoh-tanoh cak hawa keuh. Poh-poh dua, poh lakoe, "Bang, na beudôh, bang, na beudôh. Na beudôh, bang." Peue lé droe keu poh 2 malam? "Ilôn hawa ku tapé." "Peue tapé? Tapé jok teumé?" "Kon, tapé saré." Kiban cara tapé saré taduek panggôi atas, tajak keudéh u saré? Oh, pokok jih meunyo hana neubloe na, meunyo lahé aneuk nyoe teuk meurijek-rijek nibak babah, bèk salah lôn. Baca hawa droe. Meurijek-rijek nibak babah, bèk salah lôn. Beudôh lah lakoe nyoe ka deumi keu aneuk, ka bèk meurijek-rijek nibak babah aneuk singoh. Beudôh poh 2 malam, gupie mata, geurab muka hana, geuteubiet dari rumoh. Geukalon moto, moto geuh hana. Geukalon Honda, Honda pih tan, nyang na itangén sagai saboh. Dari panggôi atas, itangén keudéh. Panggôi atas, nyan keuh nyang teuwéh tangén. Panggôi atas, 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 panggôi atas. Trôk keudéh. 3 minggu trôk saré. Trôk saré geugrôp bagah-bagah di suami geuh nyan, meutuah nyan, watèe geugrôp bagah-bagah nyan geupeugah, "Boh tapé, boh tapé, boh tapé." Tanyong lé ureueng ka tapé, "Padum bang meukarat that meunan 20 ribèe?" "Bèk, 200 ribèe boh." Ngat droe peurumoh droe ku. Mah hana plastik, raga, laraga boh. Laraga lagèe boh. Peuduek raga dua boh, raga mugèe likot boh tapé. Puwoe dari saré keunoe. 2 minggu kemudian trôk. "Oh my darling, kupersembahkan tapeku untukmu." Kheun lé peurumoh, "Hai, boleh." "Man peue cit hawa keu jinoe?" "Hawa ku bak mamplam." "Bak mamplam peue? Bak mamplam teupông, bak mamplam golek, bak mamplam anu?" "Ha, bak mamplam tupé ka." Ya, paleng nyoe hana teupat meunyoe bak mamplam tupé ka, nyan payah talakèe bak tupé. Tupé pih tan nyang le ceurapée nyoe. Hom pokok jih beuna. Jak lah suami jak keudéh, jak mita tupé. Jak mita tupé, jak mita boh mamplam ikat tupé. Geuék ujong mamplam, geukalon. Hana boh mamplam ikat tupé. Geucok masak geukab keudroe geuh. Geukab keudroe geuh, geujok peurumoh. "Nyang pat boh mamplam ikat tupé?" Kheun peurumoh. "Rara that ikat tupé keu nyoe." Hai kiban dah buet mandé, ih, tupé-tupé malam cit lagèe nyan, nyi rara igoe. Tupé-tupé uroe nyi yo beu igoe. Ah, kupatéh sidroe kui pajoh tupé mi lagèe nyoe igoe, bèk-bèk paleuet raya igoe, pane na nyoe tupé lagèe nyoe. Beutôi deh tupé. Ah, mungken bang, kadang cit droe na peugah tupé, oh. Oh, droe, kubuka keudroe, kubuka. Kan ka pajoh peue nyang na ju kah. Peue nyang na pajoh. Nyang ladôm pula dayah ibu-ibu kana muda nok kana, dayah ureueng hamil nok, mudah. Kalon bungong, ah. Kalon thon, ah. Kalon teungku, ah. Kalon lakoe, ah. Trok watèe kalon péng sagai hana, ah. Peugah peurumoh hai, na péng 2 juta, Pak. Hana jadi, oh. Guna, oh. Nyai, ya. Watèe ka meungandong, nyan pruet-pruet ka 8 buleuen ka rayeuk. Nyan jinoe sép malèe teuka. Model poto na, kana mi. Model deuh pruet. Poto jak bak rindu, dong. Hei, ngat deuh pruet bahwa lôn pernah hamil. Pruet-pruet luwa, di pruet meutuwah nyan, masya Allah, bina. Berbagai macam mino kadu ka, pulau Sumatera, pulau, hana teupeu pulau-pulau, ka meuteupeu-teupeu, dong beutôi na. Ha. Peuék bak Instagram, peuék bak Facebook. Hamil anak pertama. Tuléh na. Ya, na. Hana malèe meusiangén. Ilôn jameun teuingat lôn gampông lôn Iban Jurun. Na ureueng pakai ija sawak ureueng inong jameun. Keupeue ija sawak? Geutôp ulèe dan geutôp pruet geuh hamil. Hana teupeue gob. Nyoe kon. Masa sengaja ada jak ujong blang nyang buka pruet-pruet dong beutôi lom nyan. Hana lé akhlak ureueng pulom na HP nyoe. HP-HP na nyang leubeh canggih lom, ya. Video call. Ya, nyan siaran langsung live streaming nyoe. Ya, keunan na. Kiban gas, na ujeuen inan gas. Hana mudah. Kiban na ujeuen inan gas. Oma gas nyoe beu raya ujeuen gas. Iga nyan gas. Inan kiban kali ka hamil gas. Oh, nyoe ka empat kali gas, ha. Leumah nyan. Nyang keu lagèe nyan, nyang keu dunia ka milenial, keu dunia buah keudua, nyang keu nyan teubak. Asai na ureueng mupok, meunyo na ureueng mupok, cunda na. Hana lé langsong nyoe, "Eh, gas, ada ureueng mupok, gas." Kon dibantu. "Eh, ha, gas, eh, ka lheueh lamon, gas. Ulèe lé, gas, eh, ulèe lé, gas. Ka maté, gas, lagèe nyan. Gas, eh, hai, gas, ka habéh maté, gas. Eh, hai, maté, ka paloe maté. Ya, ulèe lé rot, gas, eh." Eh? Nyan cukup bahaya, makanya biar apa kan ni lagu dua boh sapo tadi. Ngat igas baru kata ho. Idroe keunan ureueng chik idroe ku aneuk droe ku hana teubiet saho lam kama sagai aneuk droe ku. Eh, hana teupeue gas-gas inan lam kama dua ai. Hana teupeue nyan, padahai nyan keuh nyan luar biasa nyoe pih. Ilôn ka that lôn mahasiswa curhat bak lôn gara-gara nyoe. Curhat bukan, "Teungku, pane na ka putôh sagoe jih ngon putôh." Idroe, tapi putôh idroe. Kiban cara kapék layang, beuneueng ngon apa? Ka putôh. Beuneueng. Nyoe keuh nyoe igas. Maka jih na ureueng chik teukeujot dari rumoh pulang, ka that batat aneuk, hana teupeue. Hana mungken batat aneuk lôn lagèe nyan, hana mungken. I rumoh hana batat i jih, lam kama i. Hana teupeue igeh-igeh lam kama i. Man meunyoe ureueng chik hana paham, nyan persoalan. Nyan, 8 buleuen. Oh, nyang muda-muda. Nyang ban lahé, tanyoe lahé kon binoe raya adoe teuh. Na binoe mi. Pane binoe raya lom, ya? Lhèe goe nyoe, ha. Maka jih ulèe tanyoe ka beda-beda. Kalon ulèe tanyoe. Sini kalon ulèe ngon, ya. Ulèe tanyoe. Na nyang timpi, na lagèe SpongeBob petak meunan ulèe. Ka? Peue jeuet beda-beda ulèe tanyoe nyan. Rupa jih, watèe lahé bunoe ureueng-ureueng lahé nyang normal. Pula manok aneuk phon nyan jih timpi ulèe tincu lagèe boh manok aju. Tincu ju, peue jeuet? Karena berjuang bak dinding rahim bunoe geuteubiet aneuk phon. Mam nyan aneuk keu-10, ya bulat-bulat ulèe lah. Nyan dua goe reutek deungoe tu, ka lahé ju jih. Maka jih bulat-bulat, atau aneuk nyang sesar, nyang sesar, nyan biasa bulat-bulat ulèe. Ya, mam nyan aneuk keuneubôi dua, lhèe, peuet, limong, nyan. Mam nyan aneuk phon, rata-rata timpi ulèe, panyang. Nyan sebab. Perjuangan bunoe, ha? Lhèe goe nyoe raya. Teuka lahé, ha, lahé aneuk geucok lé mak nyoe, lé peurumoh nyoe, geucok. Aneuk raja, aneuk raja. Aneuk raja, padahai aneuk tukang becak. Hana geukheun, aneuk tukang becak, aneuk tukang becak. Hana, aneuk raja. Aneuk raja. Watèe lahé, ha, lahé. Watèe lheueh lahé geuseumanoe, lheueh geuseumanoe geupakèk beudak, meulapu-lapu beudak nyan. Meulapu-lapu. Kadang-kadang make up droe geuboh nyan. Geuboh. Mirah geuboh. Lagèe ureueng jak meukawen di gampông lôn. Ha? Jak meukawen, jak ureueng meukawen. Nyan boh hai make up teubai nyan tampai lakoe kon muka hai po make up ipo. Nyan ban teumbai make up geuboh. Watèe tanyong, "Ho neujak mi?" "Keuneuk intat dara barô." "Ho neuk intat?" "Upaya bako." "Peue mantong aneuk ék?" "Chevrolet." "Man, pat, oh, sajan teubai." "Oh, sajan teubai." Bèk ka peunoh. Jak, ai nan dari Lhokseumawe katakanlah trok gudong ka ujeuen. Ujeuen itreun lah mandum nyoe. Teuka ujeuen nyan kalon payong hana geuba. Kalon ôn pisang hana geukoh. Nyang na plastik muntah, muntah ka dua goe ureueng ka dalam, ah. Ha, geubawa ulèe ju. Sabab ureueng Aceh nyang peunteng ulèe bak sakét, laén bah sakét keudeh. Troh keudeh. Apalah. Tahom that-that sidroe na meukalon droe. Aduh, nyoe tikoh bukon, tikoh geupike. Pane na nyang ka beutôi. Geutanyoe dok takalon, cari ni 12 juta bleh mata seublah dah lagak ayah moto. Hana jak jak lam ujeuen lagi. Mami lam ujeuen 12 juta bleh mata. Pane na jak pike ujeuen 12 juta na jak pike. Habéh bleh mata. Ha? Boh bak aneuk. Lheueh geuseumanoe aneuk, geuboh bak aneuk, lheueh geuboh bak aneuk, geuboh beudak. Pakèk bajèe lagak, pakèk sarong jaroe, pakèk sarong gaki. Na kasô ubit geupeuéh. Péh di kasô, geucok sangkudong geutôb, bèk pajoh lé miet. Nyan droe, bèk pajoh lé miet jameun. Geutôb. Ha? Lheueh geutôb troh jamé-jamé, jamé-jamé tanyoe troh. Troh jamé-jamé. Teukalon, Allah, luar biasa. Teutroh jamé-jamé nam 10 troh bang buka. Ha, ya Allah, kok lagak aneuk nyoe, imut kali. Nah, lagèe. Teungoh imut-imut kali, teungoh imut-imut kali. Bra, itu aneuk nyan. Teuka itu, lé itu, teuka itu aneuk nyan. Ijamé keuh hai. Kheun that bèe ka pukah hana ka meunoe. Bangai geutanyoe. Na keumanoe, keudua goe keumanoe bunoe. Apa jeuet khieng that bèe, hom cit katanyong bak geuhnyan, "Droeneuh na manoe?" "Droeneuh na, droeneuh lam kubang keumanoe bunoe." Hai lam kubang ka patôt droeneuh khieng na, lheueh lam kubang kuat manoe bak mon lam droe aku. Apa khieng that bèe lé. Cit ka lheueh kadang cit namanya itu. Ah, beutôi itu, kan? Itu geuhôi, geuhôi, geuhôi ka, ka nah, ka nah, keunoe jak, keunoe jak, ya, aneuk ka itu, bèe lé, neukeumanö lé, neukeumanö lé, keunoe jak lé, keunoe jak, neukeumanö lé, neuhai lé, kalon gata khieng bèe, neujak. Minah jamé mandum geubuka bajèe lé mak tanyoe kan, geupuang geusuet macam-macam nyan, karong jaroe geusuet mandum bajèe-bajèe ting, pampers, pampers geusuet tagalon èk tanyoe, tagalon èk tanyoe, geuh imut kali èk nyan. Iro takli gurèe nong na kena, imut kali èk nyan, tu lagèe nyan kena. Lheueh nyan geuseumanoe geupeuduek ayoe aneuk lam aneuk geupeuratéb, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Tahudép ngon cahya Nabi, maté pasti ngon janji Allah. Tahudép ngon cahya Nabi, maté pasti ngon janji Allah. Aneuk, 30 minèt gayue aneuk mantong blek-blek mata. La, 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 blek-blek mata. Geutanyong lé mak, "Nyak, aneuk kau, geude nyak hai, ka lheueh mak dak hék ka, ka bunoe 30 minèt mayoe." "Bèk mak, saboh lagu teuk mak." La ilaha illallah, teungeut bagah boh até ma. Mai deungoe. Aneuk hana deungoe. Teungeut mai boh, teungeut ma. Ibeudôh aneuk nyang nojeng geuh. Nyan kareuna droeneuh ayôn, meunyoe ureueng agam ayôn ka lagèe nyan. Sép 10 minèt gayôn meunyoe ureueng agam ayôn. Teucok aneuk geumat bajrot nam geutiek lam ayôn. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Teungeut bagah boh até yah. 15 minèt kemudian nyan, hah. Ka éh buat. Ka éh buat. Ka éh buat. Ngon ha ka éh kupupo luwa. Ko éh ya, ko éh, ko éh. Teungeut langsung mupreh-preh teungeut. Maka jih bak TK, bak TK, bak PAUD meusidroe ta ureueng agam. Hai ka pike ureueng agam. Pai ka pike, ipak rot deh ka tapék ngon. Ipak ka klik, ipak ka rui idong, ka itok, ipak ka isok luweue ngon. Luweue ngon teuma isok. Nyoe ureueng agam lom lakèe sipak amai lagèe nyan. Ureueng inong laén geupeulaku macam-macam tu. Mak waroe. Geupeulaku nyang mandum nyan. Pike nyan. Ilong watèe malam lôn seumeubeuet, nampak na teungku cit ngon lôn bang. Malam lôn seumeubeuet, pai teupeurunoe. Nyang bebe noe demi. Nyoe dadakeun, dadakeun noe. Adik-adik jangan ribut ya. Gabuk. Mantong gabuk. Adik-adik jangan ribut ya. Gabuk mantong. Yang merasa diri manusia jangan ribut ya. Mantong gabuk. Yang merasa droe manusia, ada apa itu, Ju? Yang merasa droe manusia, bèk gabuk. Mantong gabuk. Hai binatang-binatang, bèk gabuk. Iya maju. Apa aneh maksud jih? Watèe takheun, hai manusia, bèk gabuk. Gabuk mantong. Adik-adik, santri-santri yang baik, bèk gabuk. Gabuk mantong. Watèe takheun, hai binatang-binatang, ka iem. Mandum iem. Berarti ka cocok meunan lah. Tahu, nyang bebe noe. Kon mangat teumeubeuet nyang bebe noe rayeuk. Bèk lakèe pèng teungku 10 ribèe kadang-kadang han tajok pih. Ladôm kadang-kadang teungku seupôt-seupôt geuseumeubeuet, seupôt geuseumeubeuet. 10 ribèe sibuleuen geulakèe pèng. Ka geulakèe pèng, "Nak, ini udah tanggal 1 ya, jangan lupa 10 ribu uang, uang lampu." Woe rumoh geupeugah mak, "Mak," geupeugah lé teungku, "pèng lampu 10 ribèe." Kheun lé mak, "Peue pèng lampu?" Seupôt-seupôt geuseumeubeuet. Akhé jih teungku-teungku ka hana seumeubeuet seupôt, seumeubeuet malam. Mangat na pèng lampu. Kiban cara keu ureueng lé. Hai tanyoe meuseudeukah, tanyoe meunoe teungku meuseudeukah nyan teungku hana meucéh ngon pèng. Peue cit? Seunyum seudeukah cit teungku. Tabassumuka sadaqah. Kheun hadih lah. Hai beutôi seunyum nyan seudeukah, tapi tapeugah meulasah lagèe nyoe lagak, han céh ngon seunyum. Han patéh cit tadong meubaréh ramé-ramé seunyum teuh meulasah, beudôh dua tingkat. Hai beudôh, peureulèe pèng. Nyoe ka ladôm ureueng hai, nyang tem seudeukah hai, kan? Kan luar biasa meunyoe lôn deungoe hai 7 juta meuseuti malam. Hak geutarek 100 ribèe, culok basa 100 ribèe. 50 ribèe, culok basa. 20, culok basa. 5, culok basa. 2 ribèe, geureutok-geureutok dua basa, sibak rukok, culok basa. Mita ateueh nyang 1 ribèe nyang ka leumah leumbut. Cap geutarek, putôh sikhan lom. Nyang keu nyan culok. Nyang putôh sikhan nyan. Sehingga ladôm-ladôm kadang na meuseujid watèe geupaleueng péng uroe-uroe Jumat, nyan meurumpok péng sikhan. Geupeugah Teungku Imum, "Bèk kaboh péng sikhan, karena Jumat uteuen meurumpok sikhan teuk." Nyan ban tanyoe kadang-kadang kriet. Keu aneuk tanyoe les bahasa Inggris, 300 ribèe, 400 ribèe, nyan hana masalah. Bahasa Inggris. Sabab lam kubu geutanyong, "What is your name?" Geutanyong. Nyang geutanyong, "Ma rabbuka?" Meunyo aneuk hana akhlak, jaweueb peue nyang galak, enteuk lam kubu, "Ma rabbuka?" Kasih tahu nggak ya? "Ma rabbuka?" Cius mi apa? "Ma rabbuka?" Mau tahu aja atau mau tahu banget? Hana akhlak. Na cit ureueng Aceh, "Ma rabbuka?" Bèk mama that droeneuh. Pat tinggai droeneuh. Lagèe nyan dia. Hana akhlak, hana akhlak, hana neupeubuet. Jak bak teungku. Lakèe péng 10 ribèe, peugah peue péng 10 ribèe. Teupeu-teupeu teungku, hana peureulèe beuet. Ma teungku meunoe, teungku kan manusia cit. Hah? Nyoe kupeugah keu teungku bacut. Nyoe na péng-péng gampông jijok keu teungku-teungku, teungku beuet aleba lam gampông. Keumeuteumeue rasa gobnyan nyan péng-péng gampông. Mangat. Aneuk-aneuk manyak ureueng tinoe. Nyan, teupeuet peureulèe na. Nyan teupeuet ka mangat maté teungku-teungku, klo teungku-teungku, hana jeuet teupeu jih. Hah? Kan dah hai teupeuet, kan, ka mangat. Lagèe awak TK nyan. Abak min. Inyoe mangat ka ceuramah, ilôn bak TK babak min na lôn ceuramah. Kan babak ureueng tuha, ureueng tuha mangat ka ceuramah. Aneuk TK. Oke deh. Ka ceuramah, mulod. Sidroe tapeugah haba. Sidroe tapeugah haba. Ijih buet droe, kecuali na jeuet tabacut-bacut sapeue lagu-lagu TPA. Nyan baru beres. Nah, hana. Peugah haba keudroe. Nyang biasa tanyoe tajak, keuneuk ihormati mandum, pajoh masak-sak, pajoh bu macam-macam nyoe kan. Takadang inan sie kaméng ideh, sie leumo ideh, sie iték inan, inan na udeueng, bak ulèe tuléh 15 watt bak udeueng. Peugah haba masak-sak. Ikeu aneuk miet hana, teupeue deungoe-deungoe jih. Hai kepala sikula om yoi. Keu kepala sikula om yoi. Geuceurita lah lé sidroe kepala sikula baloi. Sidroe kepala na, tuan na, nyoe kepala na. Gata hai di inoe bak sikula, na, na, biang na peujeuet. Sidroe keu om yoi. Om yoi. Aduh, wala om yoi. Mana kepala sikula om? Mana nyoe pun lo. Ya, ya. Cek kawan, ya, ya, ya. Hana beuet. Ha? Nyan teuk bak meuninggai, nyan mandum lôn meuninggai, mandum teuh meuninggai. Tinggai teuk awaknyan. Keupeue tinggai awaknyan meuhana meudoa? Neupreh bak samadiyah, bak tahlil, uroe-uroe sa dua lhèe peuet limong tujoh. Jeuet neupeubuet ju awaknyan, sa dua lhèe peuet limong tujoh. Tapi beuleuheun, kon beutôi-beutôi that geurujak meudoa nyan. Ladôm cit memang khusus na khauri bunoe. Nyoe lôn peugah rahsia teuma jih nyan. Man, kiban peugah, man karu peugah. Ladôm na khauri, ladôm cit geupeugah peurumoh, "Bang, neujak bak neujoh teumalam nyang meudoa." Peue jeuet? Sie kaméng teumalam. Nyan meunyoe sie kaméng meudoa, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Ditanyong lé ngon, "Bang, teuma that biasa hana meunan sie kaméng, la ilaha illallah." Ma meunyoe boh reuteuek pane na. Geutakon meunyoe boh reuteuek nyan la, babah rui na, teungku-teungku imum teungeut. Mana ka tingkat teungku imum teungeut pane na, nyan meunyoe baca Yasin, "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin." Hana patéh cit geutré, nyoe contoh lôn peugah, hana lôn neupui panggôi atah nyoe, sang inoe lagak-lagak baca tahlil. Hana, nyang teugeue nunggu imum ka, kiban mantong na ka siap lah tadi. Ka teungku. Nyan na, rukok-rukok ka abéh, ka tiep rukok-rukok dilée. Sabab nyoe tahlil hana peureulée jeuet-jeuet that, mantong nunggu imum jeuet asai ka geupeuphon lé nunggu imum, ijak aju keudroe. Sampai nunggu imum mantong meuliwet. Nyang meuliwet nunggu imum mandum meuliwet lam parék, mandum lam parék. Mau takheun ka siap mandum ka nyoe, "Astaghfirullahalazim." Ka ikot laju, "Min kulli dzambin azim." Nyoe lôn peugah, bèk that neuharab keu ureueng meudoa nyan. Hai nyoe meudoa jeuet, bèk that neuharab lôn peugah. "Min kulli dzambin azim awwalan wa akhiran." Kalau lagi cak. Kamu cicak nyang peubuet inan. Hah? Nanti tiba-tiba kamu, "Zahiran wa batina ya Ghafurur Rahim." Lampu pun nyang klep-klep meunan. Ureueng-ureueng kaya pun klep-klep meunan. "Ya Ghafurur Rahim, astaghfirullahal azim min kulli dzambil azim min sama'i wa," Apa lôn tak daya, iplueng, iplueng na, iplueng na lé, apa lôn, iplueng na, apa lôn, apa lôn, iplueng na. Samai wa basari wa kalami wa fuadi. Preh deungoe. Ka abéh na deh. Ilôn di gampông na pernah lôn pimpin tahlil. Kheun lah surat Qul Huwallahu Ahad. Trép lôn kheun memang. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itu keu Teungku. Itu biasa meunyoe Qul Huwallahu Ahad saboh nafah Teungku. Ya, kalau nyang teuneuk göt bacut takheun beungéh, eh. Ha, saboh nafah Teungku. Mat dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya, meunan jeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kufuwan ahad inan. Kufuwan ahad. Nyang kufuwan ahad. Bismillah. Nyang lagèe nyan jeuet. Man ék neutueng doa nyan, ci neupike keudroe. Nyan ci neupike, neupike, neureunungkan. Nyoe cit, neupike cit. Doa nyang geuteurimong lé Allah, doa nyang khusyuk, nyang teunang. Kana ladôm ureueng meudoa, teukeujot-teukeujot meudoa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Lagèe nyan meudoa. Nah, ureueng lagèe nyan. Nyan ramé, kon inoe gampông lôn. "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Beungéh peurumoh, "Droeneuh sabe hasanah neuh. Padahai lôn Aminah." Lagèe nyan peureulèe peurumoh beuna nan geuh nyan saboh. Lagèe nyan peureulèe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati aminah." Lagèe nyan peureulèe keunan. Pane lagèe nyan, pane na can. Doa nyang khusyuk geupeugah lé Imam Ghazali lam kitab Ihya. Doa nyang khusyuk, doa nyang teunang. Hana. Maka jih, geutanyoe beumeuhi, toh doa, toh lagu beumeuhi. Sabab jih na lagu, lirik doa, tapi kon doa. Ya Rabbana, ya Tuhan kamoe, tulông kamoe nyoe udép lam donya, beuneupeuamphon sigala dosa, beujiôh bala, ya Rabbana. Nyan lagu peue doa? Nyan lagu. Lirik jih doa. Lagèe nyan tameudoa. Pane mungken ureueng lagèe nyan meudoa? Ha mungken. Kiban doa? Ni, meunyoe aneuk droeneuh irampok, icok penculik, ikeue droeneuh. Pistol saboh ipeuduek bak ulèe. Ikheun bak tanyoe. Droeneuh soe? Droeneuh soe? Lôn mak jih. Droeneuh ci neulakèe bak lôn sesuatu supaya aneuk nyoe bèk jadeh kutimbak. Geujaweueb droeneuh, "Ya peurampok, bèk neutimbak aneuk lôn. Aneuk lôn nyan saboh sagai. Nyan kon aneuk mantong itimbak, mama itimbak." Tapi watèe takheun, "Bèk timbak aneuk lôn, nyan cit saboh sagai aneuk ku nyan, geutahèk kupeulahé nyan, ayah ka meuninggai hana lé. Nyan jitoh hi yah, kalon ni, kalon hi, geutabrak hi yah. Lôn nyang kangon keu yah ku kalon jih." Bèk timbak-timbak. Lagèe nyan. Geutanyoe pajan khusyuk dalam doa. Seumayang wajéb uroe Jumat, seumayang sunat uroe raya, meudoa watèe cirét, meuratéb watèe geumpa. Nyang keu watèe cirét sagai keu khusyuk dalam doa. Ya Allah, bèk lé, ya Allah, bacut teuk, ya Allah, gata jaweueb antri, ya Allah, lhèe droe teuk, ya Allah, bèk teubiet ilèe, ya Allah, malèe lôn nyoe ka lhèe gob, ya Allah. Tinggai geuhaba nèk jameun, meunyoe cirét kacok batèe, bèe raya kacok batèe geureuguem, ya Allah, bèk teubiet cirét lé. Nyang keu inan tanyoe khusyuk dalam doa. Pakon han tameudoa nyang beutôi lagèe cirét. Geutanyoe lam seumayang, geutanyoe kadang hana khusyuk. Lam seumayang hana teunang. Kiban cara? Padahai lam seumayang mandum doa. Rabbighfirli warhamni wajburni wahdini warzuqni wa'afini wa'fu anni. Pakon hana kheun, "Rabbighfirli warhamni wajburni wahdini warzuqni wa'afini wa'fu anni"? Pakon, "Rabbighfirli warhamni wajburni wahdini warzuqni wa Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la, sami Allahu akbar, subhana rabbiyal." Nyang keu lagèe, kiban cara lé dia. Lam seumayang watèe dia hana jeulaih. Nyang jeulaih watèe cirét. Nyang jeulaih doa. Tapi padahai nyan doa. Pakon tapeugah, "Ya Allah, hai lôn peujeuet sabe-sabe, ya Allah, sabe-sabe kumeudoa, kok hana mustajabah doa." Pane mustajabah? "Rabbighfirli warhamni wajburni wahdini warzuqni wa'afini wa'fu anni." Pulang ureueng baca amin, ya. Amin, amin, amin. Ci neulop kitab Al-Azkar nyan han patéh ilôn. Na lhèe boh cara kheun amin. Peurtama, a panyang, mim panyang. Amin. Dua, a panyang, mim èt. Amin. Lhèe, A N, min panyang. Amin. Nyan arti jih mandum, "Ya Allah, kabulkanlah doa kami." Mam nyoe neukheun, amin, nyan arti jih aman. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Amin. Aman. Ya Allah, kamoe ka meuzalami droe, ya Allah, bila Droeneuh hana peuamphon, maka kamoe akan teumasok ureuëng-ureuëng nyang rugoe. Aman. Ya Allah, neupeumudah rezeki kamoe, ya Allah, rezeki nyang haleue, rezeki nyang haleue, ya Allah, nyang haleue nyang gét. Aman. Hah? Kalian baca Fatihah hanya tanyoe. Watée seumayang sidroe meunyoe jamaah ka beutôi, watée jamaah amin jamaah, watée seumayang jamaah ka beutôi. Watée seumayang sidroe lôn peugah nyoe. Ghairil maghdubi alaihim walad, sidroe nyoe. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, neupeutunyok kamoe jalan nyang lurus, jalan nyang Kau ridha, bukan jalan nyang Kau murkai, bukan jalan nyang sesat, ya Allah. Aman. Man lagée nyan meudoa, kiban cara lé? Kok kan hana takheun? Amin. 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 Dah kan? Amin. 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 Teukeujot, teukeujot kheun amin. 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 Pane na? Hana jeulaih. Nyoe menjadi penting. Ya, ha, aneuk miet meuhana dia ubeut. Nyoe peue itu dengan, ya, kayak blue, kayak air. Kadang-kadang ka hana doh. Dengan peue itu? Nyan bila aneuk miet hana ubeut ka maté. Nyoe meulasah nyoe. Aneuk muda banyak jak meulasah lé. Umu sijih banyak. Nyang keu watée tarawih, fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmah. Nyang keu inan sagai, nyan hana lé. Watée azan Maghrib, nyan watée Maghrib, seumayang Maghrib, nyan hana sengaja jak, bak meujak, jak, meujak, jak, meujak, jak, ka meulasah. Hana sengaja. Azan Maghrib, silap. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang Maghrib. Suboh. Allahu Akbar. Hana teupeue ureuëng tuha. Indong dah pernah lôn dakwah malam nyang meurumpok kadang-kadang meulasah. Ladôm ureuëng azan suboh, umu ka 70, umu ka 80, badan ka lagée ka lapan. Ladôm malah kadang na kasu-kasu lé, na kupi-kupi mik na sampéng. Keupeue na kupi mik, Abu? Hana. Ngat raya tu bacut. Peue, hai, kudang ku. Peue lom masjid-masjid Aceh nyan. Nyan masjid-masjid Aceh rata-rata di sampéng kuburan. Teungku imum ladôm, droe geuh azan, droe geuh kamat, droe geuh makmum, droe geuh imum, droe geuh baca doa, droe geuh aminkan lam sidroe nyan. Seumayang suboh, kuburan di sampéng. Mungken inoe hana kon tapeugah inoe. Teumpat laén tapeugah, kuburan di sampéng. Gobnyan ka 10 thon jeuet keu teungku imum, sidroe seumayang sabé suboh. Allahu Akbar. Kuburan di sampéng. Bismillahirrahmanirrahim. Seumayang suboh, sidroe seumayang. Tapi geujahar, geujahar keudroe. Takot, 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 kadang na jamaah likot. Bismillahirrahmanirrahim. Mantong sidroe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mantong sidroe. Arrahmanir Rahim. Sidroe mantong. Maliki yaumiddin. Mantong sidroe. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sidroe mantong. Kuburan di sampéng. Ihdinas siratal mustaqim. Mantong sidroe. Rupa jih lam gampông nyan na sidroe sagan pungo. Hai peue pungo ka keunong narkoba. Iji bak malam bak suboh nyan neuk tobat memang iji. Sengaja ijak iteubiet dari rumoh, seumayang, itu seumayang hana, sapeue hana, pakai jakrong, iplueng dari rumoh, rrrr, iplueng, troh meulasah, ijak bacut-bacut, bèk geuteupeue lé teungku. Pup, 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 bèk geuteupeue. Troh paih di likot, di teungku imum, idong di likot. Hana cukai-cukai jih. Andai ka nyan na buet, kai cukai peugah, nyan na lôn likot boh. Hana cukai, idong di likot. Kai sampéng blah unan pih idong, paih likot, idong likot teungku imum idong. Teungku imum hana geuteupeue na ureueng likot. Geubaca ju, kai droe baca. Ihdinas siratal mustaqim. Geupike mantong sidroe, geupeugah ka dua. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ijaweueb, "Amin." Meuya geutuh nyan. Geupike soe? Ka nyoe, nyoe ka kon, nyoe 10 droe pun ka kon. Idong 10 thon jeuet keu Teungku Imum nyoe ka kon. Meuga nyan teuingat keu ureueng di sampéng. Nyoe ka kon, banyak tuboh nyoe ka kon. Hantom pernah kejadian nyoe. Meunyoe gitu meutot-tot, nyoe watèe meutot-tot geubaca, Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'ah. Mal Qari'ah. Latèe geuh nyan hantu. Nyoe mungken ureueng udép mantong ijak, ureueng maté seumayang tuboh nyoe. Wa ma adraka mal Qari'ah. Hana kuteupeu keu lé. Hana kuteupeu keu lé. Geurukuk aju. Allahu Akbar. Watèe geurukuk keuneuk pantô, peue ureueng likot peue kon. Geukalon blah uneuen bacut supaya bèk bateue seumayang, nyoe kalon likot, kalon bacut. Subhan. Hana deuh, pane deuh ngon paih likot nyoe. Dikheun Teungku Imum. Ka beutôi lagèe tajalok droe. Geukalon blah wie. Ya, ka beutôi cit. Nyoe beutôi hantu nyoe. Mulailah geukalon pintoe-pintoe keue nyan. Kalau pintoe keue pih hana kupeugah meungunci meunan. Geukalon teurok yub ija krong. Geutilak ija krong bang kalon. Oh, kah lagoe Daud. Kah lagoe. Peue buet kinoe kan ka peugah mé keuneuk teuma. Peue buet kinoe keuneuk piep narkoba hana meulasah, eh? Hana, Teungku, ilôn keuneuk tobat, Teungku. Beutôi-beutôi ilôn keuneuk tobat, Teungku. Ya beutôi ka peugah. Inoe teumpat ureueng seumayang inoe bak piep-piep narkoba meulasah. Beutôi, Teungku, ilôn keuneuk tobat, Teungku. Beutôi-beutôi keuneuk tobat, Teungku. Ha, meunyoe beutôi keuneuk tobat, nyoe keuneuk tanyong bak kah. Seumayang suboh padum rakaat? Lhèe rakaat, Teungku. Ha? Ya woe, ya woe, ya woe keudeh. Woe, woe. Seumayang suboh kok lhèe rakaat. Ya woe, ya woe, ya woe keudeh. Hana payah seumayang, ya woe keudeh. Seumayang suboh kok lhèe rakaat. Woe, woe, woe. Bak jalan meurumpok ngon jak seumayang jih. Ditanyong, "Ho keuneuk jak?" "Kuat seumayang suboh." "Padum rakaat seumayang suboh?" "Dua rakaat." "Woe, kèe nyang lhèe rakaat mantong woe." Nyan meuhana tajak buet beuet. Nyan kon mustahil. Sidroe Teungku Imum meulasah. Gata keudroe, meudoa keudroe, teumpeue keudroe. Geutanyoe padahai peureulèe, "Au waladin salihin yad'u lah." Aneuk nyang saleh nyang meudoakan orang tuanya. Mami apala aneuk tanyoe hana saleh, hana tem didik. Hana tem jok bak pesantren, hana tem jok bak dayah. Hana tem jok bak sikula-sikula nyang dominan agama. Hana ituri, meudrau hana ituri. Ilôn jameun watèe lôn neuk meukawen. Nyan ibimbing lé KUA. Watèe jak bak KUA na ngon, na ureueng sidroe ureueng agam, gobnyan keuneuk meukawen kali keudua. Muda mantong umu watèe nyan, umu 26, 27 thon, sekitar 27 thon. Gobnyan keuneuk meukawen kali keudua, ilôn baru kali nyang keuphon. Pasal lah soal-soal jawaban na 20 boh nyan beuntuk jih cos 20 boh, beuntuk esei na limong boh. Soal pertama itanyong, apa arti wujud? Na pilihan-pilihan inan. Gobnyan geujaweueb, hidup. Nyan ka kali keudua keuneuk meukawen. Arti wujud, hidup. Nyan beutôi lôn peugah nyoe, kisah nyata. Hidup. Sampai di Teungku KUA geutanyong bak lôn, hai Teungku Anan. Nyoe ilôn meunyoe, ci neukalon lé jawaban. Ilôn ka lôn turi keu tulai ngon gobnyan ngon penyuluh. Teungku Anan neukalon, ha? Ilôn keunan pun lôn pun. Apa lôn ci tanyong ulang, kadang salah geujaweueb. Kon nyan tajaweueb, ci tanyong ulang, kadang salah jaweueb. Teungku, nyoe lôn tanyong bak droe, keu mamèh kuah. Nyoe kon jih, lôn tanyong bak droe hai lôn kalon peue-peue nyang ka neupasoe, kadang na salah anteuk. Ha, Teungku, ha, wujud peue arti, Teungku? Hidup. Nyan kali keudua keuneuk meukawen. Aneuk ka na bak peurumoh phon geupeugah. Man kiban cara nyang mantong hidup nyan. Wujud hidup. Nyan nyata. Peue jeuet? Karena hana agama bunoe, jiôh daripada agama. Ureueng meunyoe ka jiôh daripada agama, nyan rumoh tangga hanco, karier hana jeulaih, korupsi cok ata gob dumpeue. Kalon Aceh nyoe. Aceh nyoe kon tapeugah. Lôn sabe lôn peugah. Aceh nyoe Teungku kon tapeugah. Kaya raya Aceh nyoe. Kaya, ubé raya kaya Aceh. Oh, peureulèe batu bara jak u Nagan Raya keudeh. Bèk pike hana batu bara Aceh. Oh, peureulèe méuh jak u Aceh Selatan. Aceh Selatan. Ya, Aceh Selatan Teungku kon simanyam méuh. Kon dua manyam, kon 10 manyam. Gunong-gunong méuh na i Aceh. Man peue jeuet aneuk muda kalon kawen tu? Pai gunong-gunong méuh na Aceh. Sampai ilôn tuan na ngon sidroe Aceh Selatan, lôn tanyong bak jih, "Hai, idroe keuh ayah gampông peue keureuja?" Ijaweueb, "Kueh-kueh méuh." Ingat lôn meunyoe peukeurjaan kueh-kueh méuh, kaya lah. Kiban kaya hana gasien. Lôn peugah bak jih, "Oh, ka patot. Ayah droe keuh mantong nyang kueh méuh gasien, peue lom ayah lôn nyang kueh-kueh baré." Ya, Aceh. Barosa mantong barô beureutoh peureulak minyeuk. Peue gasien Aceh? Méuh empat na, peue gah, walaupun tinggai cit itu. Na ilok keumoe. Teumpeue na kupi na, teumpeue na manok na, idéh, leumo. Kaméng na, nyang hana utak sagai. Maka jih meunyoe na meurumpok ureuëng inai-inai panggô, bum, meupok ureuëng, anco badan mandum, geujak bak geuchik geucok jaroe geupeuduek lam plastik, geucok aki geupeuduek lam plastik, geucok punyueng geupeutamong lam plastik, geucok jantong geupeutamong lam plastik, mandum habéh geupeutamong, nyang hana meurumpok sipeue sagai. Utak. Telepon mak i gampông. "Eh, nyoe aneuk droeneuh ka mupok nyoe, ka habéh kupeusapat mandum masa badan, mandum ka lheueh kupeusapat, nyang hana meurumpok, utak sagai." Jaweueb lé mak, "Oh, memang jih hana utak." Utak. Nyan mi droeneuh ka nibak Honda. Lampu sampéng wie, belok. Uneuen. Ada pun lagèe. Belok, lampu sampéng wie, belok uneuen, lampu sampéng uneuen, belok teutap wie. Nyang leubeh parah, lampu sampéng wie, hana belok-belok, ya, rrrr. Habéh geureubak-geureubak jinoe gob. Hana belok-belok. Nyan rupa jih, nyan keuh inai lôn, tai lôn peulajari psikologi, rupa jih beda ureueng inong ngon ureueng agam nyan. Paké lam rumoh tangga, karena awak hana turi karakter rupa jih salah saboh penyebab jih. Mi, lakoe droeneuh keucerdasan kinestetik. Na muphom kinestetik? Gerakan jaroe, gerakan kaki, nyan cerdas ureueng agam. Sundulan kepala, kok carông ureueng agam bagian nyan. Nyan cerdas ureueng agam. Abu, meunyoe peurumoh tanyoe cerdas verbal itu. Maka ureueng inong meunyoe pép-pép hana payah piké nyan. Nyan hana payah piké, peue kupeugah lom, peue kupeugah lom, peue kupeugah lom, hana payah piké nyan. Itu dia ju. Hana payah piké. Meunyoe peuceramah payah piké, lheueh nyoe peue kupeugah lom, lheueh nyoe peue kupeugah lom, lheueh nyoe peue kupeugah lom. Meunyoe, dia jalan. Nyoe sama-sama hana muphom, sama-sama hana muphom karakter. Watèe ureueng inong meupép-pép u lakoe, pép-pép u lakoe. Lakoe agaknya hana kecerdasan verbal. Keudong mantong, keudong mantong. Pép-pép baju ah. Tu'um teuh ulèe. Tu'um, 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 tu'um. Teuh kecerdasan kinestetik tam keudampa. Ka rusak. Ka rusak. Maka jih meunyoe geuturi gobnyan ureueng inong ureueng agam geutu'oh akai, oh, ureueng inong lôn meupép-pép, nyan memang kecerdasan jih, nyan hana keudong lé nyan. Jak-jak u keudè kupi, jak-jak kupi keudroe. Boh poh 2 geuwoe tu. Jih geuturi. Meunan cit tanyoe inong, watèe ka ureueng agam lakoe tanyoe ka iteubiet jurus harimau buka jalan, nyan bèk lé inong-inong. Jak bak dapu jak peugleh. Nyoe ladôm hana ladôm ureueng inong cit, neutampa kau ju, neutampa. Neutampa kau ju, neutampa kau ju, neutampa. Neutampa kau ju, neutampa. Tam keutampa. Droeneuh hana sayang lé keu lôn. Droeneuh jih hana cinta lé. Jameun lam dek, meukawen ngon Abang Baka jih, gara-gara droeneuh. Tem lah ngon droeneuh. Abang Baka jih ka jeuet keu keupala ri. Droeneuh keu keupala ka habéh. Kon neuba dum droeneuh. Neutampa, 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 tam keutampa. Gitu. Nyan, nyan, nyan turi. Ureueng inong nyoe, Pak, keucerdasan nyan, fokus ureueng inong bak le macam. Maka ureueng inong, gobnyan jeuet geupeubuet saboh buet, beberapa padum-padum boh buet lam saboh watèe ureueng inong. Ikheun lam psikologi multitasking. Jadi mampu multitasking, dia mampu mengerjakan beberapa pekerjaan dalam satu waktu. Nyan ureueng inong. Tanyoe agam hanya, ya. Tanyoe agam hanya jeuet tapeubuet saboh pekerjaan dalam saboh waktu. Meusti tanyoe teungoh teuka meuti, teuka meuti geureumang geureubong, geureumang geureubong, ijak ata aneuk jak duek lam leumô. Nyan dua boh solusi, nyoe kon aneuk tapeumaté laptop. Nyan cit ka pasti nyan. Nyan cit ka ureueng inong hana, ureueng inong teungoh ka meuti. Troh ureueng inong, troh aneuk geuh duek lam leumô. Ureueng-ureueng teuma meuti nyan, nyan keuneuk kheun lagu lam la ilaha illallah ka itu deh. Ka itu keuti ju nyan. Oh, troh lé aneuk dua, iduek lé, wah, geumeuti, mantong geumeuti, troh lakoe geuduek lé leumô, mantong geumeuti. Oke. Hah? Maka jih droeneuh meuseubab suami neuh, neujak eunteuk luwa singoh-singoh beungoh, u pulo uroe Minggu, bang neujak u pasai, ka keunan neujak droeneuh mantong u pasai ka, neubloe bawang mirah nyan. Nyan ureueng agam geucok honda, rrrr, geuplueng keudeh u pasai, nyan geutamong julang pasai, geurubang, geurubung, geurubang, geurubung, geurubang, geurubung, geurubang, geurubung, pah meureumpok ureueng meukat bawang mirah. Nyan langsong geucok bawang mirah, geubloe 5 ribèe, geupuwoe laju, rrrr, geupuwoe, troh rumoh, tanyong droeneuh, "Bang, bawang mirah sagai neubloe." Bunoe nyang geuyue bawang mirah, nyan keuh nyan ureueng agam. Bèk dang ureueng inong, "Dek, kajak saya u pasai, kajak bloe bawang mirah." Geujak laju, rrrr, geuplueng laju keudeh ngon honda, troh keudeh, pam, geuparkir honda, geukalon cindoi. Ka geubloe cindoi. Geujak laju, ka na Tupperware barô, nyan pih bloe. Wah, luweue barô, nyan pih bloe. Rok barô bloe. Jilbab barô bloe, rot na saka-saka bloe. Oh, boh piek, boh piek pih bloe. Dum boh timon, boh timon, dum puwoe bloe, troh geupuwoe rumoh nyang tuwoe geubloe bawang mirah. Nyan ban keucerdasan. Tapi bila nyang geuteupeue geutu'oh, ka hana teujadi. Maka jih bèk sampai konflik-konflik berdampak kepada aneuk tanyoe. Maka jih aneuk tanyoe nyoe, lihat, payah jok bak buet. Nyan hana payah jok bak buet. Hanjeuet keu aset. Aneuk tanyoe nyoe itu, kalau padum boh kasus ka, lôn baca bak koran, ipoh aneuk. Ipoh aneuk, ipoh yah, aneuk ipoh mak. Gara-gara hana bloe HP, gara-gara hana macam-macam. Pulo media online berbagai macam jinoe. Ikalon lé aneuk tanyoe, tajok dia sapa-sapa. Hana kreatif. Nyan peue ka nonton. Kamu kalau hari Minggu nonton apa? Doraemon. Doraemon nonton. Nyan Doraemon nonton uroe Minggu, Shinchan nonton. Padahai lam penelitian ka lheueh peugah Shinchan, Doraemon hana nonton. Nyang jeuet nonton si peue sagai? Sopo Jarwo. Nyan pih lé mantong bak TV, hantom lôn nonton TV lé sabab. Sopo Jarwo nyan dianjurkan oleh MUI untuk nonton karena isinya adalah kebaikan, nasihat-nasihat. Meunyoe nonton Shinchan nonton. Shinchan itu pemain antagonis. Sabe-sabe tampa lé mak, tuam ibeudôh lé boh lupieng bak ulèe saboh. Tuam lé geusôh, wah ibeudôh. Tuam lé geunampa ibeudôh. Maka jih batat dari kalon Shinchan, ilôn lagèe Shinchan mantong mak. Batat. Keu bloe minyeuk siat keudeh. Keudeh. Alah tu mamak nyoe, sabe-sabe bak tanyoe geuyue. Ha, jaweueb. Alah tu oh tajak bloe. Oh, ék loma meutumpok-tumpok bak jalan. Nyan cara peugah haba. Ilôn na mahasiswa kawasan Aceh Utara, u dalam lôn tinggai. Mahasiswa kuyue kheun, ci kheun, pliek tiga huruf makhraj. Pelik teungku. Ci kheun, pliek huruf makhraj. Pelik teungku. Hanjeuet lôn hantom baca pelik teungku. Hana turi lé. Ah, maka jih kok bahaya. Meunyoe Nabi hana peringatan. Ah, awak droe keu linggeh hana turi linggeh. Hana turi linggeh, peue jeuet? Karena hantom na dakwah linggeh. Hana turi. Hai, awak droe keu rampago, turi rampago. Idang neumin turi rampago. Ha, awak nyoe hana turi lé, peue jeuet? Karena hana dakwah rampago. Berarti le kata-kata nyang hana turi lé. Bahkan na mahasiswa lôn luwa, Baneng hana turi. Baneng hana turi. Hana teupeu baneng, hana teupeu. Bah lah pike jih baneng nyan saban ngon boneng. Padahai beda antara baneng ngon boneng. Meunyoe baneng, makhluk sejenis kura-kura. Punya saruek, na saruek jih. Nyan saruek nyan ulèe baneng nyan, nyan icunggok, itamong, icunggok, itamong, icunggok, itamong. Pajan icunggok ulèe baneng? Watèe neuk jak. Pajan itamong? Watèe na musoh. Nyan beda baneng ngon boneng. Meunyoe baneng, icunggok, itamong, icunggok, itamong. Meunyoe boneng, icunggok, hana itamong-tamong. Tapi nyan hana turi lé aneuk miet. Baneng hana turi. Peue jeuet? Karena hantom lé tapeugah. Maka cukup bahaya meuceuramah-ceuramah mulod, peuturi Nabi hana lé tapeurunoe. Hana turi lé. Hana turi lé. Nyang iteupeue Doraemon. Aku sayang sekali Doraemon. Nyan keuh ngon Emon nyan tapi. Padahai di Emon meutuwah nyan, nyan kalon ci neutonton sigoe. Nyan watèe itamong dalam pintu ajaib. Itamong pasti nyan kemudian Doraemon ngon Nobita ka jak berpetualang jih. Watèe jak berpetualang lam uteue-uteue raya nyan, watèe na meurumpok uteue-uteue raya, meuteubiet raksasa. Watèe teubiet raksasa, peue nyang ipeugah lé Doraemon ngon Nobita? Iseumah. Itulah kesyirikan. Tapi ton pun tanyoe, teuka lé, hai, bèk kajak meunan, ma'oh. Yoi, maob. Maob yoi, keu Allah na yoi. Bèk kajak keunan maob, irok aku jajam nyoe na maob. Hai, bèk kajak keunan, bèk kacu-cu ata gob. Allah. Allah, na Allah. Alah, Allah nyan dak geuteupeue na buka-buka nyan. Peujeuet, karena hana agama bunoe. Maka penting umi abi sekalian yang berbahagia. Penting maka tapeuturilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisah-kisah mulai jinoe bèk lé meudongeng bak aneuk. Bèk lé ngon dongeng dengan kisah. Berkisah, kisah-kisah ayat Al-Quranul Karim. Maka lheueh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geupeugah lé Waraqah bahwa nyoe adalah nabi terakhir, mulai sejak nyan keuh Nabi Muhammad mulai berdakwah pelan-pelan sambil ayat terus turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 3 thon Nabi Muhammad dakwah secara sembunyi-sembunyi, kemudian perintah dakwah secara terang-terangan. 13 thon Nabi Muhammad di kota Mekah berdakwah untuk geupeuturi Tuhan kepada awak jahiliyah nyang ka kon lé ikot agama Nabi Ibrahim, kon lé seumah Allah, tapi ka seumah Lata, Uzza, Manat. 13 thon geupeuturi Allah bak kaum jahiliyah. 10 thon pergi keudeh u Madinah lheueh hijrah. Watèe troh keudeh u Madinah lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 10 thon lama, di sanalah ayat-ayat yang berhubungan dengan ibadah diturunkan Allah Subhanahu wa Taala. 23 thon dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam, perjuangan yang luar biasa. Watèe masa geuteurimong wahyu pertama mantong, luar biasa wahyu nyang geubi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai wahyu pertama bicara tentang ilmu pengetahuan. Maka jak jok aneuk bak beuet, bèk lalau aneuk ngon dunia terbalik sabe. Ilôn tuan na pernah lôn ceramah bak saboh sikula, di mana watèe sambot biasa ka watèe troh teungku sambot nyoe kon. Aneuk manyak nyan watèe troh teungku meunoe sambot. Meunoe sambot. Nyoe beutôi lôn peugah nyata. Sampai lôn tanyong, "Peue jeuet meunan nyan?" Tujoh manusia harimau tuboh. Lôn peugah bak jih, "Kon tujoh, lapan ngon kah." Meunan sambot teungku. Tujoh manusia harimau. Lôn baca penelitian UNESCO thon 2012, dipeugah lé UNESCO bahwa minat baca ureueng Indonesia 0,001%. 0,001%. Dari 1000 droe ureueng Indonesia, hanya sidroe sagai nyang rajin membaca, nyang laén rajin meudawa. Ikah seumayang suboh na kunut, sidroe ka hana, ikah, sidroe ka na. Sidroe ka hana beutôi, kah nyang beutôi. Sidroe ka hana beutôi, kah nyang beutôi. Sidroe ka, nyan keuh meudawa seumayang suboh tan. Kan? Sidroe ka bani seumayang tarawih, sidroe ka lapan, sidroe ka 20. Nyang beutôi? Lôn lah, sidroe salah. Pane na salah? Lôn nyang beutôi, sidroe nyang salah, sidroe nyang beutôi. Nyang meudawa sampai seumayang tarawih tan. Nyoe persoalan-persoalan nyang terjadi bak uroe nyoe. Maka ayat phon yue peurunoe. Iqra, tanyoe pribadi sebagai ureueng chik meubaca. Jinoe meunyoe jak rekreasi, hana meucéh jak keudeh u Laut Tawar, hana meucéh jak keudeh u Brastagi, hana meucéh jak keunan Gunong Simpok, ci jak bak toko-toko buku sigoe-goe. Bak Gramedia, jak bak toko-toko buku, jak bak toko-toko buku inai kota, ideh Banda Aceh, ideh Medan, ideh Jakarta. Peuleumah ada buku ni. Aneuk miet hantom baca pih. Hantom baca. Peue jeuet hantom baca? Karena tiep tanyoe rata-rata hana perpustakaan pribadi rumoh teuh. Kalang ladôm na perpustakaan pribadi, pat geupeuduek? Bak dapu deh peuduek. Soe baca bak dapu meunyoe kon dikoh teng? Soe baca? Iji nyang madé geupeuduek inan bak meja tamu. Buku-buku padum boh, kitab-kitab inan bak meja tamu. Sehingga saya na ureueng baca, "Belom na kitab empat." Lop lé kitab meusigoe, walaupun hantom meumat, tapi ka geulop laju. Oh, bereh. Habéh. Oh, jai pu, aneuk miet buku-buku menulis. Nyoe kan bak dapu deh, nyoe pu dak peuduek inan ateueh nyan. TV bak ruang tamu. Agak keu jih nyoe, lalau dan nonton TV. Harus jih TV deh lam WC dak peuduek. Lam bak dapu dak peuduek, dak peuduek TV. Peue jeuet? Supaya bak lélé neumuyong ngon dunia terbalik sampai ya. Dunia ka terbalik mantong nonton lewat nyan. Kiban cara kehidupan pribadi bila aneuk-aneuk geutanyoe nyoe. Hana ituri droe. Peue jeuet hana ituri droe? Hana ituri agama. Peue jeuet hana ituri agama? Hantom tapeurunoe. Peue jeuet hantom tapeurunoe? Hana tajok bak beuet. Kadang na tajok bak beuet. Hana tem bayeue, 10 ribèe geulakèe péng. Peue péng? Lampu, tupo-tupo keuteumé beuet. Penting, umi abi sekalian berbahagia. Sebab itu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 23 thon geuikot dakwah. Dakwah Nabi ngon dakwah kamoe-kamoe nyoe beda. Meunyoe kamoe beudakwah geuundang, meunyoe hana geuundang hana jak. Nabi Muhammad hana geuundang geujak geujak dakwah. Sampai di Abu Lahab. Watèe troh Nabi Muhammad geujak dakwah. "Muhammad, nyan geujak peugah bak kamoe." Sampai iteunak caci maki. Geuplueng u Taif. Icruk keu batée, luka kaki. Luka, watée prang Uhud, teulot igoe-igoe keu Nabi bak kubu prang. Nyan ban peujuangan dakwah, nyan ban peujuangan agama Islam, nyan ban cara Nabi geupeujuang demi umat. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Nabi Muhammad sangat cinta kepada umat. Nabi Muhammad cukup galak kepada geutanyoe, supaya geutanyoe tatamong lam agama Allah, supaya geutanyoe tatamong lam iman, supaya geutanyoe untuk taikot Nabi. Semoga geutanyoe lam syeuruga beusama Nabi. Salah saboh jih adalah geutanyoe cinta kepada Nabi sesuai ngon geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa orang yang cinta kepadaku, niscaya dia akan bersamaku di dalam surga. Berhasil atau hana dakwah malam nyoe, singoh suboh takalon jamaah suboh. Bila singoh jamaah suboh hana lé ureuëng, gagallah dakwah malam nyoe, hana guna, hana manfaat, hanya sekedar untuk memenuhi undangan saja. Maka, untuk tacek, teumalam singoh-singoh beungoh ka jeuet tatanyong bak panitia, "Kiban suboh kali nyoe?" Hana teungku, kana teungeut that teulak jaga malam, dua droe sagai meulasa. Nyan ka abéh. Arti jih, kadang-kadang geutanyoe hanya taungkapkan cinta kepada Nabi, sedangkan sunnah-sunnah Nabi hana tapeubuet, sedangkan akhlak-akhlak Nabi hana taikuti, sedangkan peue-peue nyang geuyue Nabi hana tapeubuet, peue-peue nyang geularang lé Nabi hana ditinggaikan. Nyoe keuh nyoe nyang jeuet ulôn tuan sampaikan, mudah-mudahan na manfaat, berguna bagi geutanyoe bersama. Mari taangkat tangan tapeudoa bak Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan pertemuan bak malam nyoe na manfaat, na faedah bagi ulôn tuan nyang menyampaikan, bagi umi, ayah, abi yang berbahagia nyang ka hadir bak malam nyoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li ustadzatina wa li masyaikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wal afiyatan fil jasadin, wa ziyadatan fil ilm, wa barakatan fir rizq, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan 'indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najati minan nari, wal afwa indal hisab. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma tsabbitna ma'al iman, wa akhrijna minad dunya ma'al iman, wa khaddim lana minal jinni ma'al iman. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Amin ya rabbal alamin. Nyoe keuh nyoe nyang jeuet lôn sampaikan, tentu banyak kekurangan dan kekhilafan lôn tuan lakée meu'ah. Bila na tingkah nyang kurang berkenan, هدانا الله وإياكم أجمعين. نصر من الله فتح قريب. هدانا الله وإياكم أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.